Taʻahine naʻe fai. ʻI he kakato Saame 133, he funga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki kau Kalisitiane. Tau hiki muʻa hotau leʻo ʻi he fakamālō. ʻOku ou tui ʻi he kamataʻanga ʻaho ni, ʻi he kamataʻanga ko hotau lea pē ia ʻo fakafetaʻi. Hiki hotau leʻo, hiki hotau loto ʻi he fakamālō ki he ʻOtua. Mālō ʻene tauhi ʻofa fai pē maʻa kitautolu. Te u hiki hoku leʻo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mau hū pē mo mau, ke kamata ʻetau kalanga. Mau hoko atu ʻi vano, ʻoku pehē ke mau hanga ʻo fakamolemole kimoutolu, ʻe angiangi mai ʻa e ʻea. Ka ke ʻaʻa mai ka ʻa fakafetaʻi ʻa e ʻEiki. Love is the key. Ko e ʻofa e kī, naʻa fakaava, matapā taʻu ko eni, ke lave ai pea lave ai. Love is the key. ʻOku ʻi ai e hiva hono hoko, Tau fakataha ki hono fiefia. Fakafetaʻi ʻetau moʻui kae toetuku. Tau fakataha he teotia. Fakafetaʻi, ka sio ki he pē tau fānau ʻoku nau fononga ʻi he maama, pea tau fie ʻOfa ki hotau ʻOtua, ʻofa ki hotau fanga tokoua, fanga tuofāfine, fanga tamai, fanga faʻē. Ko e ʻaho eni, ko e ʻofa ko ia. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Yes, amen. Malimali mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ku tau tui fo fakakaukau ki he ʻEiki. Kamata, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō ke Fakafetaʻi, te mau hoko atu ki he hiva hono hoko. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻātea kitautolu ʻEiki. ʻOua ʻe mohe ʻaʻa mai. Tangata Kalisitiane. Ko Fakafetaʻi lahi ki he ʻAho Toʻo ai hotau loto he fiefia. Ke tau tolu nai. kake. Tatu mo Siteni. Pē ʻAfilika, lava pē ʻo mamata mai ki Lavengamālie, ka ngā polokalama ʻoku fai ki he ko ia. Pea ki he ʻEiki, mālō ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho foʻou ʻo e taʻu foʻou, 2016. Tau fefiefiaʻaki, tau mamata, tau ke mamata mai. Hangē pē ko e lau, ko ʻetau mōmeniti koula. ʻUhi ko e kakai folau hola kitautolu. ʻI ai taimi ke u sio atu, ʻikai ke ke sio mai. Te u lea atu, ʻikai ke ke lea mai. Pe te ke lea mai, ʻikai ke u toe tali atu. Taimi koula eni ʻetau moʻui. Lava fā atu ki ha taha, ka fā mai, ka fā mai ʻaki ʻetau kiʻi moʻui, ʻofa ʻa Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko ia ko e pehē ko ē ke tau lulululu. Fakafetaʻi ke ala ki he nima, vala mai kia koe. Tau fefiefiaʻaki e moʻui. Hangē ko e tama ko Sione. Ko e folofola naʻa tau vala fā ki ai. Pea tau mamata ki ai, pea tau fanongo hono leʻo. Tau faingamālie maʻu he taimi ni, ko e māmani mole. Tau pasipasi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia. Tau fai ʻa e ngaahi hiva ʻoku tau fai. Worship. Tau hiva. Tau hiva fiefia. Pasi ko e mālō, e mau lima, e te atu. Thank you. Hallelujah. 16 ke ke, ʻo ʻikai ke ke nofonofo ke ke. Tau ʻasoʻaso taʻe ki he ʻEiki. Haleluia. Moʻui hotau ʻEiki Sīsū. Amen. ʻOtua ʻa Selusalema Foʻou. Ka ʻi he ʻalotāmaki ke tau moʻo ʻi lalo, nau tō pē, nau ʻoi, ʻenau ʻE, tau kuaʻia, ka tau mālōlō ke tau ngāue, meʻa ko eni nau fiefia lahi. Fiefia ke tau Haleluia. Mālō ʻaupito. Kātaki atu kau talavou, mālō ʻaupito, mapahamo fai fatongia. Praise the Lord. ʻOku ki he kau ngaahi meʻa ki muli, ko e ʻalu ki nautolu homou tuʻa. Ko ia ʻoku kole fakaʻosi talanoa mo Kuia. Ai, kana tuki ʻo, kana pata mai te ki muʻa. Ko e ngaahi meʻa fai tāone. Praise the Lord. Nofo atu nautolu, ko ʻenau fai fatongia ngaahi taʻu. Mai kau fetongi, tapu ki he ʻEiki, ʻo tui, sisina ʻa taʻu. Fakafetaʻi. Praise the Lord. ʻIa sai pē, kai ke. Haleluia. Praise the Lord. Toe pasipasi mai ki he kau. Tau ofi atu ki he maʻu ʻetau meʻa kotoa pē, ko e ʻunuʻunu mai pē ki he meʻa fiena. Sela, fakamolemole. Talanoa. Fakamolemole atu. ʻE Mafilatu. ʻE tata mai. Fai mai ha ui mei. Ka fanofo, mo tonu, ʻo tu, kātaki. Mai. Ka mo e ki ʻapi, ka pike, mai ai. Kai ke o angahala mo tapi. ʻEiki ki tau maʻu lelei taha. Kātaki sole, kātaki mo Mefila. Panofo, mai ha. Use ai ʻu ʻi mei ʻapi, ʻu fatakai holo ʻi loto fale he. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kapau ko fakaʻofoʻofa mai, hoko atu ʻetau malanga, ʻoku ʻikai ngata pē he ʻave he letiō, ʻave ʻo aʻu ki he ʻotu muli, kae pehē foki he neti live ia ʻi he taimi ni. Kātoa e meʻa fai holo, ʻilo kotoa pē ʻa e feituʻu ke loto ko hai ko ē ʻoku nofonofo he ʻaho ni, lava fetuʻutaki ke nau mamata mai pē he neti ki hoʻomou fakanofo he ʻaho ni. ʻOku tui ko e tama, ʻoku kole ki he sētuata, fakamolemole, tā mai leva ʻetau fafangu. Ko Sihova pē ko e ʻOtua, pea ko kitaua ko ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hiva. ʻIo, mou sai pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea ʻoku maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ʻene fuofua himi kamata ʻaki ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. mai ʻa e tangi. Veesi fakaʻosi, tō ʻEiki. Hanga hake ki he ʻOtua ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona, ko e Tuʻi koe ʻo taimi, pea ko e Tuʻi ʻo ʻitāniti. ʻA e ʻAfiona, Tamai, ʻoku ke ʻafio ʻi he potu toputapu na. Pea ʻoku ʻikai ke ma fakatotoloa, ke ma hakulea. Ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ko e puleʻanga ia ʻoku taʻengata, pea taʻengata. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata ʻo e ʻa e ngaahi meʻa hā mai, mo e ngaahi meʻa taʻehā ʻa e ʻAfiona kotoa ko ʻemau ʻaʻahi ʻo e tangata. Ko e fononga ʻa e tangata, ʻoku taumuʻa ki he ʻauha, pea mo e malaʻia taʻengata. He kuo talamai kuo homau loto. Taumuʻa pē ia ki he mate, pea mo e malaʻia taʻengata. Mau fai angahala kotoa pē mo te fi. Mau Pea Tamai, ʻoku fakalave kiate koe ʻemau angahala kotoa. mau ʻa e ʻAfiona, kiate kimautolu, ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa kimautolu. Pea mo e taumuʻa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Kuo tō ʻe he fili ʻa e tuʻunga pule, pea meiate kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea kuo mau hiki mei he moʻui, ka mau fai fononga ʻi he mate, malaʻia taʻengata. Ko ia ʻoku ʻofa, pea mo e tokonaki ʻofa, pea mo e palani ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ʻofa ko ia ʻoku moʻoni, punake ʻikai te mau lava, ʻikai ke mau lava ke fakatatau, ʻikai ke mau lava ke fua ʻa e lōloa, pea mo e maukupu, pea mo e lahi fau ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona, pea mau fakamālō ai kiate koe. ʻIkai te ke fakahoko mai hoʻo ʻofa ʻi ha toe, kae fakafetaʻi naʻa ke fakahātonu mai pē ʻi ho ʻAlo. ʻA e ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻAfiona. ʻA e koloa pē taha ʻo loto ʻitāniti na. Ka naʻa ke foaki ia koeʻuhi ko kimautolu, ke fai ai homau fakamoʻui, ke fai ai homau hākeakiʻi. Pea ʻoku taau mo kimautolu ʻa e tali ʻa e ʻofa. ʻOfa pehē fau, ʻoku fai ʻe he ʻAfiona, pea maʻa kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō lahi ki hoʻo ʻAfio, ko ʻemau tūʻuta ki he taʻu 2016. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona, taumuʻa ne taau ke tuha e fakafeangai, ka ko e kelesi pē ʻa e ʻAfiona, ke finangalo ai ke mau tūʻuta ki he taʻu foʻou ko eni. Pea mau tūʻuta ki he taʻu foʻou ko eni, ʻoku mau fiefia, ʻoku mau hanga kotoa pē ki he ʻAfiona. Ngaahi taʻu kuo hili na. ʻOku pehē pē ʻa e taʻu ko eni, ʻoku mau fiefia, ʻoku pau ʻa e ʻEikivaka, ʻoku ne fai ʻa e tataki, mo hono fokotuʻutuʻu, mo hono fakakaukaua ʻa e folau ʻe fai ʻi he taʻu ko eni. Pea neongo ko e hā e ngaahi vaʻihala ʻo e fononga ʻo e taʻu ko eni, ka ʻoku mau fiefia, ʻoku ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai ai pē, pea ko e koloa mo e tāpuaki mo e monūʻia, pea mo kimautolu. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe. ʻA koe ʻoku talanoa ki ai e kaveinga ʻo e taʻu ko eni, ko e naʻe tuku ki ai ʻe he ʻuluaki fā ʻa homau kiʻi fonua. Pea fakafetaʻi homau laumālie, ʻa e langi mamaʻo, ʻa e tuku fonua hao, pea mo e tuku fonua poto, naʻe fai ʻe homau ʻuluaki fā. Taʻu ʻe teau tupu kuo mau situʻa ki ai. Ko e ngaahi fonua hao, pea mo e ngaahi fonua mālohi. ʻOneʻone ʻa Tonga. Mau tokangaʻi pē ʻa e ngaahi fonua hao ko eni, ʻoku nau faingataʻaʻia, ʻoku nau puputuʻu, kae fakafetaʻi homau laumālie, ʻa e tuku fonua naʻe fai, naʻe fakalaka atu ia, pea mei he ngaahi fonua tuku ʻe ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai, ʻoku tatau ai pē ʻo tangata pea tangata. Moʻoni pē tala ʻa e Saame 19. Ko e ngeia ʻo Sihova ia ʻoku maʻa, pea ʻoku tuʻu maʻu pē ia ʻo tangata pea tangata. Ko ia ko e fiefia, pea mo e fakafetaʻi homau laumālie, ʻoku mau nofo hao, pea mau nofo malu. Pea mau tui ʻoku ʻi ai ʻa e koloa ia ʻi Tonga. Neongo ʻoku ʻikai te mau maʻu ʻa e koula fakafehoanaki he ngaahi fonua hau, mālohi. Ka ko e mahuʻinga ko Tonga, ʻoku mau malu, ʻoku mau melino. ʻUluaki fā ki hoʻo ʻAfio. ʻE ʻOtua, ke ke tāpuakiʻi mai ʻe he ʻAfiona ʻa e Tuʻi ʻo Tonga kae ʻumaʻā hono fale. Fakatauange ke nau kei falala kakato pē ki hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku mau tui, ka nau ka falala ki hoʻo ʻAfio, ʻe tolonga pē ʻa e taloni ʻo Tonga, kae ʻoua kuo ke toe hoko mai. Pea pehē mau fakafetaʻi, mau fakamālō houʻeiki ʻo e fonua, pehē ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā ʻetau tapu mo homau kiʻi puleʻanga ni. Fakamālō atu ki he mau tūʻuta kotoa ki he taʻu foʻou ko eni, fakatauange ke Laumālie Māʻoniʻoni fakamalumalu pea ke tākiekina ʻa e ngāue, pea mo e fai fatongia ʻoku nau fai, koeʻuhi ko e lelei fakalūkufua homau kiʻi puleʻanga ni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō lahi ki hoʻo ʻAfio ʻi he pongipongi ni, mau tūʻuta ki he 2016. Ko eni hoʻo kau sevāniti, pea mo e kau kaunanga. Kuo fakaʻatā mai ʻe he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngoue vaine ʻa hoʻo ʻAfio. Ia, naʻa ke kei manavahē pē kuo ʻosi ʻiloʻi au koe. Ka teʻeki ke ke fanauʻi mai manava ʻa faʻē, fakaʻatā Mālō ko e loto tukulolo. Fāmili kotoa pē, ngaahi mātuʻa kotoa pē, fakafoʻou kinautolu. Lelei, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā hono fale. Ko e ʻAfiona, ʻa e siasi ko eni. Taha pea mo e tangataʻeiki sekelitali, Tēvita Manatu Iono, kae ʻumaʻā hono fale, pehē foki ki he sekelitali konifelenisi, maʻa e kau ʻo e siasi, mau fakamālō, ʻo fakafaingamālie ʻoku ui kimautolu ke mau tūʻuta ki he taʻu foʻou ko eni. Pea mau fakamālō, teʻeki ke kamata hito e fononga e taʻu ko eni, mau tuʻu kakato ai pē kimautolu ʻi he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Hoko ai pē ko e pō ʻao mo e pō māfi, pea ke taki fononga ai pē ho siasi ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, pea pehē ai pē ki he ngataʻanga ʻo e taʻu, ʻoku mau fakafetaʻi ko koe ai pē ʻa e taki fononga ʻoku fai ʻi he fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Tāpuakiʻi mai ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho, pea ke tāpuakiʻi mo e sevāniti maʻa e folofola. Fakalotolahi, pea poupou koeʻuhi ko e kau ngāue, pea pehē pē ki ho siasi. Tāpuakiʻi ʻe he ʻAfiona ʻe ʻOtua Māfimafi, siʻi ngaahi loto fale kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e pōpoaki ʻo e kosipeli he ʻaho ni. Maʻa siʻomau ngaahi kupu ʻoku nau ʻi he ʻotu muli na, nau faingamālie pē fanongo mai ʻikai te nau ʻi heni. Fakatauange ke fai tāpuekina, pea ke fakamalumalu ai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni, foaki ai pē ha ivi foʻou mo ha mālohi, hoko atu e fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Ko e ʻOtua Māfimafi, ʻoku pehē ʻemau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke hāʻelea ʻa e kātoanga, pea mo e fakanofo ʻoku mau fai ʻi he pongipongi ko eni. Ko e lotu ia mo ʻemau fakamālō ki hoʻo ʻAfio, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ko eni, ʻo toʻo ia pē mei he ʻIpiseli ʻa Paula, ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ko e 3 ʻo e vahe, pea kamata lau pē mei he veesi hono 9 ki he 15. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He ko e ongo kaungāngāue kimaua mo e ʻOtua. Ko kimoutolu ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, ko e fale ʻo e ʻOtua ʻoku langi. Ko au, ʻi heʻeku fai ʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomi, ne u ʻai ʻa e makatuʻunga ʻo taau mo e tufunga poto, ka ke taki taha tokanga ki he anga ʻo ʻene langa. He ko e meʻa ki he makatuʻunga, talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke ʻai ha tuʻunga kehe, ka ko ia pē ne toka ai, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ka fai ʻe ha taha ʻene langa ʻi he tuʻunga, ki he tuʻunga ko ia, ʻo ne langa koula, siliva, maka mahuʻinga, ʻakau, musie pe veve, ʻe faifai pea eʻa ʻa e ngāue ʻa e tangata takitaha, he ʻe sivi ʻi he ʻaho lahi, koeʻuhi ko ʻene hoko mai mo e afi. Pea ʻe sivi ʻe he afi ko ia ʻa e ngāue ʻa e tangata takitaha pe ʻoku fēfē. Kapau ʻe tuʻu ʻa e ngafa ʻa ha taha ʻi he langa fale, te ne maʻu totongi. Kapau ʻe vela ʻo ʻauha ʻene ngafa meʻa, ʻe mole ʻene totongi. Ka te ne hao ʻe ia, kae hangē ha hao mei he loto afi. Ngata ia ʻa e folofola ʻuluaki lau maʻatautolu. e lēsoni hono ua ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni, hā ia he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Luke, 10 ʻo e vahe, ʻe lau ia mei hono 38 ki hono 42 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea lolotonga ʻenau fononga toko ua naʻe ʻalu ʻe ia ki ha vilisi. Pea ko ha fefine naʻe hingoa ko Maʻata, naʻa ne fakaafeʻi ia ki hono fale. Naʻa ne ʻi ai hono tehina naʻe ui ko Mele, pea ko e fefine ko ia naʻe faite atu ʻi he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo fanongo ki heʻene fakamatala. Kae fehākaʻaki ʻa Maʻata ʻi he fai ʻa e fua teuteu. Pea tuʻu mai ia ʻo ne lea, ʻEiki, ʻoku ʻikai te ke tokanga koā ki he tuku au ʻe hoku tehina ke u fai toko taha pē ʻa e teuteu? Ko ia, ke ke tala kiate ia, ke ne tokoni kiate au. Ka ka tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, ʻE Maʻata, Maʻata, ʻoku ke loto moʻua mo fekamaʻaki ki ha ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku lahi pē ha meʻa ʻe taha seuke, kuo fili ʻe Mele ha napa ʻoku lelei, ʻa ia foki ʻe ʻikai toʻo meiate ia. Ke tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola ʻoku tau fanongo ki ai. Mālō. Ko e kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e māmani, kelekele, tahi, ʻea, laʻā, māhina, fetuʻu, palanite ko eni mo e kakai. ʻUlu kiate ia ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, ko ia ia ʻa e pule ki he siasi. Ko ia ia ʻa e ʻulu. Pea ʻoku ne nofoʻia ʻetau feohi, ʻoku ne mahuʻingaʻia he meʻa kotoa pē ʻa hono siasi ʻoku fai. Talitui e kakai ʻoku nau tui pīkitai ki heʻene ʻAfio. ʻE loto ke lotolotoi ai. Fai honau tokoniʻi, pea mo honau fakalotolahiʻi. Ngāue mahuʻinga taha ʻo e ʻunivēsi. Kole ke u fakatapu ki he Sekelitali Lahi, pehē ki he kau faifekau kotoa pē. Fakatapu foki ʻa ia ʻoku nau fai fatongia ko eni, pea fakatapu ki he kau teu fakanofo kotoa pē ko e kau faifekau he ʻaho ni. Taha mo honau ngaahi hoa, mo honau kaungā ngāue. Kae ʻatā kiate au ke fai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kaveinga ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni ʻoku pehē, ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole, toʻo pē ʻa e ngaahi veesi ko eni ke hoko pē ia ko ha huluhulu ki he malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻUluaki pē pea meia Sione, 6 ʻo e vahe, 28 ʻo e konga mo e 29. ʻOku ou kole, moutolu maʻu folofola, Sione 6 ʻo e vahe, 28, 29 ʻo e konga. 6 ʻo e vahe, 28, 29 ʻo e konga. ʻOku ou kole ʻe kāinga ke tau lau ʻa e veesi 28 mo e 29 ʻo e Kosipeli ʻa Sione vahe 6. Ke tau lau. Pea nau pehē kiate ia, Ko e hā ʻoku te mau fai, ka mau teʻia ʻa e ngāue ʻe ʻOtua? Pea tali ʻe Sīsū ʻo pehē kiate kinautolu, Ko eni ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ke mou tui ki he kakai ʻe ia, ke fakaʻaʻia ʻe he ʻAfio. ʻEfesō vahe 2 veesi 10. ʻEfesō 2 ʻo e vahe, 10 ʻo e konga. ʻEfesō vahe 2 veesi 10, ʻoku ou kole ke tau lau fakataha. Veesi ko eni fakamolemole, ʻe taha. ʻEfesō 2 veesi 10. Tau lau. Tau fou ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kalētia, ʻuluaki ʻo e vahe. Kalētia, ʻuluaki ʻo e vahe. Kole ke tau lau ʻa e 16 ʻo e konga. Kalētia, ʻuluaki e vahe, 16 ʻo e konga. Ke tau lau. Mo toto, ko e fakaʻosi, fakamolemole. ʻUluaki Kolinitō 3 e vahe, 9 ki he 11 ʻo e konga. ʻUluaki Kolinitō 3 ʻo e vahe. Lau fakataha ʻa e 9 ki he 11 ʻo e konga. ʻUluaki Kolinitō vahe 3, veesi 9 ki he 11. Tau lau. Ko e ongo kaungāngāue kimaua mo e ʻOtua. Ko kimoutolu ko e ngāueʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e fale ʻo e ʻOtua ʻoku ngali. Toe fakamanatu atu, ko e taukaveinga, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he fai ʻo e fakanofo ʻo e kau ngāue. Tautefito e kau ngāue ʻa e ʻOtua. Kau faifekau, kau tīkoni, kau sētuata. Meʻa lahi ʻoku fehuʻi ʻe tokolahi, hā e ngāue te mau fai? Hā e ngāue ʻa e faifekau? Hā e ngāue ʻa e tīkoni? Hā e ngāue ʻa e sētuata? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau maʻu e fakahinohino ʻa e folofola, ʻa e ngāue ke fai. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ke tau maʻu e mahino kakato ki ai, kāinga. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, fai pē ia ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke fai ia ʻe ha tangata. ʻIkai ke lava ʻe ha tangata ia ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu ngāue faingataʻa ia. Ka ngāue ko ia, kotoa e fili ʻo heli mo langi, nau feinga ke fakafaingataʻa ia ʻi he tuku tau ke wai lava. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke fai ai ʻe ha tangata ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau kaʻanga tautolu fakafepaki ʻa e fili. Fuʻu hili, hili pea mei heli. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻuluaki ko e tangata ko Sīsū Kalaisi. Ngāue ʻa e ʻOtua, ko e tangata ko Sīsū Kalaisi. Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻa ne ngāue ʻa Sīsū Kalaisi. Sīsū Kalaisi ko e tangata. ke ne fai. Fakafetaʻi, tangata, ko e ʻOtua kakato. Tokotaha ia, finangalo e ʻEiki ke fai pē ha tangata ʻene ngāue. ʻIkai ke ʻi ai ha taha. Talu pē mei he kamata, ʻikai ke ʻi ai ha taha. ʻIkai ke lava ʻe ha taha. ʻE paʻulu ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻa e movete, ʻa e taʻeʻaonga. Pea ʻi he misiteli hono finangalo, aʻu ki he moʻoni ko ia, pau pē ke haʻu pē hono ʻAlo ke fai ʻene ngāue. ʻE hoko mai ko ē ʻa hono ʻAlo, ʻe kāinga, ʻaloʻi ia ko e tangata ʻi Pētelihema, ʻa ē ʻoku tau toki situʻa ki ai. Ko e tokotaha ko ia, kakano moʻoni, ʻOtua moʻoni. Ko ʻene polo ke ne fai ʻa e ngāue. Pea fai leva ʻe he ʻOtua ʻa e ngāue ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA e ngāue ko ē ʻaʻana. Fai ia ʻe he ʻOtua. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻosi fai. ʻOsi fai. Tautolu kau faifekau, kau tīkoni, te tau ō tautolu. ʻE hā e ngāue ke fai. ʻOsi fai e ngāue ʻa e ʻOtua ʻe he ʻOtua ʻi he tangata ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e hā leva tautolu ʻoku fai, hā e meʻa ʻoku ʻuhinga ai e kau ngāue. Hā e meʻa ʻoku ʻuhinga ai. Kapau kuo ʻosi fai ʻa e ngāue. Fehuʻi ia naʻe fai ʻe he kau Fālesi ʻi he vahe 6 ko eni ʻo Sione. Ko ʻenau fehuʻi naʻa nau ʻeke. Ko e hā e ngāue ʻa e ʻOtua ke mau fai? Ko e hā e ngāue ʻa e ʻOtua ke mau fai? Ko e lau ia veesi 28. Ko e hā ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ke mau fai? Tali ko ē ʻe kāinga, ʻa e ko e lau ia ʻi veesi 28. Ka ko e tali ko ē ʻa e ʻOtua ʻi he veesi 29. Pea mai veesi 28. Pea nau pehē ai kiate ia, ko e hā tū te mau fai, ka mau feia ʻa e ngaahi ngāue ʻi he ʻOtua, pe mei he ʻOtua, pe ʻa e ʻOtua. Ko e fakalea ʻe taha, hā e meʻa te mau fai, te mau fai ʻa e ngāue. Hā e meʻa te mau fai. Tali maʻongoʻonga, veesi 29. Tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, ko eni ia ʻa e ngāue mei he ʻOtua. Hoko atu, ke mou tui pīkitai kiate ia naʻa ne fekau mai ʻe heʻene ʻAfio. Hono fakalea ʻe taha, tali ko ē ʻa Sīsū, ko eni ia ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Fai ʻe moutolu, kapau ʻoku mou fie fai e ngāue ʻa e ʻOtua, tui ki ai. Tui, tali. Tali. Fakaava hoto loto. Ka te tali e ngāue ʻosi fai ʻia Sīsū Kalaisi. ʻE te tali ko e ngāue ʻosi fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ki hoto loto, tau tefito ngāue. Tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOsi fai ʻe he ʻOtua ʻene ngāue ʻi hono ʻAlo. ʻIkai ke lava ha taha ia ke fai. ʻIkai ke lava ʻe ʻĒpalahame, Noa, pe Mōsese, pe ʻAisea, pe Selemaia. Ko e ʻuhinga naʻe fai pē ʻe he ʻOtua. ʻAofo hono finangalo. Ne ʻai ke ʻi ai pē ha tangata. Pea ne ʻomi hono ʻAlo. Fai kotoa e ngāue. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻosi fai ia. God's work has been done ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻaʻau ia ke fai. You have nothing to do. Ko e meʻa pē ke fai, do. Lea taha, do. Fakaako ho loto. Lea taha, fakaako ho loto. Tali. Tali e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki he ʻOtua. ʻEne pekia mo ʻene toetuʻu. Ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua, tuku atu ia ki loto kia koe. Fakanofonofo ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ʻene ngāue, ʻa Sīsū Kalaisi ʻiate kitautolu. ʻA e ʻOtua. Tui. Fakaako ho loto ki he ngāue ʻa e ʻOtua ne ʻosi fai ʻi hono ʻAlo, ka ko e tangata ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ha kau ngāue. Kuo ne ʻosi fai pē ʻe ia. Kau faifekau mo e ngaahi tokoua. Te mou fie fai ʻa e ngāue? Ko e hā leva e ngāue? ʻOsi fai. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ui ai kimoutolu? Ke maʻu ʻe he ʻOtua kau tui. ʻAlu ki ai e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi. He ko ʻetau maʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻe tautolu, ko tautolu ia ʻa e teu ngāue ʻa e ʻOtua. Ko tautolu ia ʻa e teu ngāue ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻe lau ko ē ʻa ʻEfesō vahe 9, ʻisa ʻEfesō vahe 2, fakamolemole. Talamai ʻe ʻEfesō vahe 2 ʻa ē. He ko e, ʻisa, veesi 10. He ko ʻene ngāue ʻiate kitautolu, ko e fale ʻa e taha, ko ʻene ngāue kitautolu. We are God's work. Pe ko God's workmanship. Ko au ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Moutolu, tāutaha, ʻa e ngāue. He ʻoku mou tali ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki loto, mou tali ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻE fai. ʻIkai ke fai ʻa e ʻOtua. ʻE fai ʻa Kalaisi. ʻOsi fai e ngāue. Meʻa pē ke fai, tui ki ai. Fakaako ho loto. ʻOmi ko ē ʻa e ʻAlo ki hoto loto. ʻE hanga mai kitautolu. Ke tau hangē pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku haʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi ki hotau ngaahi loto. Ke tau hoko foki mo tautolu ko e teu ngāue. ʻI heʻene kakato ko ia ʻo e ngāue ko ia ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu. Ke tau tui kakato, tali kakato ʻa e fokotuʻutuʻu mo e meʻa kotoa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo, ʻi he tangata ko Sīsū Kalaisi. Ke tau fonu, meʻa leva ʻoku hoko mai, tau maʻu kakato e ʻEiki. Talaki! Talaki! Ui ko e taimi ni kakai tokolahi ko e ngāue. Ko e ngāue. He te talaki ko e kosipeli, ʻikai ko kita ia. Kalaisi. Koeʻuhi ke hā? Ke toe hoko ʻa Kalaisi ʻi hono fakaongo atu, fanongo e kakai. ke fakaongo Kalaisi, pea nau tui ki ai, pea nau tali ki honau loto, pea hoko atu ngāue ʻa e ʻOtua ʻia nautolu. Hoko atu ngāue ʻa e ʻOtua ʻia nautolu. Ke nau hoko mo nautolu ko Kalaisi. Hangē ko ʻetau tomuʻa hoko ki ai. Ko ʻetau ngāue. Kae ʻuluaki, fakafaingamālie ʻa e ngāue ʻomi he Laumālie Māʻoniʻoni. Fokotuʻu ʻia nautolu pole. Nau fie fai ngāue ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua kau tui. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua kau ngāue. ʻUhinga mamafa e foʻi lea ko e tui. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua kau tui. ʻOku ʻikai ke ʻalu ki ai e ngāue naʻe ʻosi lava. Ka ko e ngāue ko ia ka ʻalu ka tā ʻe ngaohi he foʻi ngāue ʻa e tokotaha ko ia. ʻE hā ai ʻa e ʻOtua mo hono lāngilangi. Pea moʻui ai. Pea ne lava ko ia ke fakahā ki he tokotaha kehe. Tala ki he kosipeli. Pea nau fanongo ki he ngāue ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻia Kalaisi. Pea nau tui ki ai. Fakaongo honau loto pea nau tali. Pea nau hoko mo nautolu ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻAlu pehē, kae ʻoua kuo hoko ʻa e kakai kotoa pē ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Hā leva tautolu, hono fakalea ʻe taha, tautolu leva ia. Fakalea ʻe taha. Ko e taimi tokangaʻi ʻe he ʻOtua. ʻIkai ko ʻetau teutoʻi ngāue ʻa tautolu ʻa e fai ʻa e ngāue ʻOtua. ʻA e toko, tau fai ʻe he ngaahi ngāue. Tau teutoʻi ngāue tokangaʻi ʻe he ʻOtua. Tuku ʻaupito, fika, tolu, valu, 10, taha, hiva. ʻA e ngāue. ʻOho ʻeni ia tokangaʻi e ngāue. Tokangaʻi. Your main work, look after God, not his work. So God work. ʻE kāinga, ʻa e meʻa te tau fai. Tokolahi e kau ngāue, tokolahi e kau faifekau, tokolahi e kau tīkoni. Kae tokosiʻi pē kau tui. Tokosiʻi fakavalevale. Mālō ke lelei e ngāue. ʻOi, hanga toe, feinga nautolu ke fai ngāue. Nau ʻoho hē, ʻoho hē, ʻoho hē. ʻIkai, ʻikai ko e teutoʻi ngāue ʻalu. ʻEvangeliō, pe malanga. ʻIkai ko e teutoʻi ngāue ʻalu. Tauhi sipi. Kia hai ʻo hai. Teutoʻi ngāue ko e ʻOtua Māfimafi. He ko e teutoʻi ngāue ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻa ko koe. You, his workmanship. Ko koe e ngāue. Tukupā ʻa e ʻEiki kia koe. Pea ko koe ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Hangē ko ia ʻiate koe Sīsū Kalaisi. Ke tokangaʻi lahi taha pē ai. Tau sio pē kia Sīsū Kalaisi. ʻEne ʻi māmani. Hā e meʻa naʻe tokanga lahi taha ki ai ʻa Sīsū? Naʻe tokanga ke malanga? Toki malanga ia ʻosi ʻene taʻu 30. Tokanga pē ia, tokangaʻi ʻe he ʻOtua. Pea ʻasi pē ia ʻi talamai. kuo fai, ʻikai ko au. Lea pē ʻa e tama. Fakamaau kuo fai, tonu, koeʻuhi ʻikai ke u kau ai. Fakamaau kuo fai, tama. Ngāue kuo fai, ʻikai ko ha ngāue ʻaʻaku. Tokangaʻi, tokangaʻi, tokangaʻi ʻa e ʻOtua. Lea pē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻA e taimi ko ē ʻi Ketisemani, ʻa ia ko ē ko e ʻuhinga, pau ke angahala. Ka ko e angahala, talamai ʻe Hapakuki ʻikai ke fie mamata ʻa e ʻOtua ʻi he fofonga, fofonga mo e fā. Pea hoko atu ai ʻa e ʻAlo. Ko e ʻalu ʻa e angahala ki ai, te na maʻu ai. Talu e tuʻu ʻa e ʻunivēsi he kilukilu, teʻeki ke ʻi ai ha foʻi vavai. ʻIkai ke loto e ʻAlo ke māvae e Tamai. Ko ia pē naʻe ʻeke, pe fēfē. Mahino mai ko e finangalo e ʻEiki ia ke angahala. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ʻa Sīsū naʻa ku lave ki ai. Foʻi tuʻutuʻuni lalahi. ʻUluaki, tala kia Sīsū, vakai naʻa ke fai angahala. Koeʻuhi ke qualify ke fai angahala. Meʻa ke angahala, ʻikai ke qualify. He ko e ngāue, ko e fakahā fekau. ʻIkai ke ʻi ai ha angahala te lava fakahā fekau. Ko e ʻuluaki tuʻutuʻuni ia, ʻikai te fai angahala. Ko e tuʻutuʻuni ko hono ua, ʻa ia ko e tala kia Sīsū, fai angahala. Fai angahala! Ko e foʻi tuʻutuʻuni fiemaʻu. Tala ke ʻoua fai angahala, pea ʻosi tala fai angahala. Kiʻi foʻi meʻa ko hono ua, tuʻu ai ʻAlo. He ʻuhinga, he te na māvae, te na fepaki. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua kuo pau ke fai, ʻikai ke lava ʻe ha tangata. ʻIkai ke lava ʻe ha tangata, ʻuluaki meʻa, ʻikai ke lava ke taʻefai angahala. Hono ua, fekau ke fai angahala, ʻe mate ʻa e heli. Fakakaukau pē ʻa e ʻAlo. ʻE fakahoko. Ko e ʻuhinga ē ko ē, ʻene tala ko ē ki he kau ngāue. Kau fālasi, hā e meʻa te mau fai. Hā e meʻa te mau qualify ai, ka mau fai e ngāue. Tala mai ʻe Sīsū, meʻa eni, mou tui kiate ia. Tui ki he ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga, fakaava homou loto. Mou tala. Ngāue ʻa e ʻOtua ʻosi fai. ʻOsi fai ʻe Kalaisi. Solova ko e angahala. ʻOsi fai, ʻuluaki, ʻoua naʻa ʻi ai ha angahala. Pea hono ua, fai angahala. Fai angahala ko ia toetuʻu ikuna. Ko e foʻi ngāue ʻa e ʻOtua ʻosi fai. ʻIkai lava ʻe taha ia ke fai. ʻUhinga ia kāinga, tau talanoa ki ai. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻOtua pē ia ʻoku ne fai. ʻIkai ke ngata ai, ko e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ʻosi fai. Has been done. You have nothing to do. ʻIkai. Ka ko e fie fai pē ngāue ʻa e ʻOtua. Kapau te fie fai ʻa eni. Fakaava. Tui. Tala e meʻa ʻosi fai. Meʻa ia ko ē naʻe fītuʻu ai ʻa Sione Uēsile. Taʻu ʻo fītuʻu ka ʻalu ʻo fakamisinale, ka haʻu faifekau. Faingataʻa. ʻI he ʻaho 4 ʻo Mē, ʻa e Tohi Tapu ʻi he efiafi ko ia. ʻI he tau siosio. Moʻua hono taimi ʻona ia, ʻo feinga ke fai ʻa e ngāue maʻa e ʻOtua. Fielau ʻene taʻenonga. Pea fielau e feilio. ʻO aʻu ki he ngafa ʻosi. Tau siosio atu. Ka ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻosi fai ʻa e funga kolosi. mahuʻinga ke fai. Ko e tala mai ʻe tuʻu ʻe kia Kalaisi kolosi. Pea ʻoku tui pē ko ia ʻi he toe kuata ki he hiva, ʻalu afā mei naʻa ku ongoʻi mālōlō ʻo lau mai. Uau! ʻA e ngāue ʻa e ʻOtua kia Sione Uēsile. ʻOsi ngāue fakafaifekau ia tau ofu. All for nothing. Taʻeʻaonga kotoa. Pea toki kamata leva ʻa 24 Mē 1738. ʻEne malanga ʻa e kosipeli, pekia mo toetuʻu ʻa Kalaisi. Ko e tala ʻa Sīsū, ʻe tui ki ai, kakato. Taimi pē ko ē ʻene malangaʻi, fanongo. ʻE nau fanongo ko e pekia mo toetuʻu ʻa Kalaisi. ʻAve tau ia tau maʻu mo e fo. Fanongo nau, nau tau. Nau kau nautolu. Kalaisi ʻatā. Ngāue ʻa e ʻOtua. Pea mai ki Tonga ni. ʻA e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko ia kau ngāue, tatau pē kau faifekau te u fakanofo, tau tō fakanofo. Sio pē. Te sio pē. ʻOku ke fai ʻa e ngāue. Ko e tui. Tau. Ki loto. Ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga, ʻoku ou tui. Talanoa ko ia ʻo Mele mo Māmata. ʻAlu atu pē ʻa Sīsū. Mele pē naʻe taʻofi ʻene vaʻe ʻo Sīsū. Māmata ia, ngāue pē, ngāue pē, ngāue pē. Maʻu ʻe Māmata ia ʻa e tamai ko ē ʻo e kakai lotu. Tokua ʻe fai ʻa e ʻū ngāue. Mentality ʻa e kakai, religious people. Pea feinga meʻa ko ē, ke sai e fale, ke sai e sea, ke sai e sitepu, ke sai e ngāue. Ko e ʻa Sīsū. Anga ʻetau fakakaukau. Fai e meʻa ko ē. ʻIkai. Ka fai ka toe meʻa ka mai fai. Ka fai meʻa muʻomuʻa. Tō atu e fale muʻomuʻa. Fōtunga ʻo e ʻOtua. Ko ia naʻa ne faʻu ʻa māmani. Naʻa ne foʻi folofola pē pea fakafulo e laʻā. Folofola pē pea ngangana e vai mei langi. Te ne fai ia. Pea ne folofola pē pea tupu e moʻui. Tau hela ia, te feinga ke fai e ngāue maʻa e ʻOtua. Hala ia, ʻo eni ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Tui. ʻE ngāue kuo ʻosi fai ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe kaungā. Pea haʻu leva ʻa Māʻata, ʻalu kia Sīsū. Naʻe fai ki heʻene ngāue. Ka ʻalu ʻa Mele ʻo tangutu ʻi he vaʻe ʻo Sīsū. Ko ʻene kole ke haʻu muʻa hono tehina ʻo tokoni ange kiate ia ke fai e ʻū ngāue, ke fakaʻofoʻofa hono ʻapi koeʻuhi ko ʻene ʻi ai. Mai Sīsū. Māʻata! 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 ʻUhinga ke ʻalu hono tehina. Talaange ia ke fekama. Ka fekama. Ngāue ʻo e Tamai. Tau sio ki he te ke maʻu pē tō. Tau sio ki he te ke maʻu e tafai. Tau sio ki he te ke fakatau mai meʻa. Ke fai ʻaki e meʻatokoni. Ko ʻetau mata, ʻene takai holo. He ʻa Māʻata ia. Ko e kakai pau he lotu. Pea ke kau mo e kau faifekau. Ka fuʻu lahi e sio takai ko mai. ʻIkai ke nofo maʻu, ko e toe ngāue ko e ʻOtua. Ke tokanga, lahi ange hoʻo fakakaukau ʻe fai ʻe he ʻOtua. Lahi ange hoʻo fakakaukau ʻi he fakamanatu ʻOtua. Ko e lahi ange hoʻo fakakaukau, ʻe lele ke fai ai e feʻofaʻaki. ʻIkai ke ko, ʻa e ʻosi e foʻi uike, foʻi māhina, ko e fekamaʻaki pē mai mei. ʻE ange ʻa Sīsū kia Mele. Māta, fai ʻe Mele, ʻe he tehina, ʻa e meʻa totonu, ko e hā? Siofi ʻa e meʻa pē taha. Ko e Māta, ki he meʻa pē taha. ʻE talamai ʻe Sīsū, ko ia ko e mata fakaʻofoʻofa taha, maama. Ka ko e mata ko ē ʻoku tokanga ki ai, tokanga ki ai, ʻikai ke taha meʻa, poʻuli. Kātoa, tokanga ko ē ki he ngoue, poʻuli. Ko e tokanga ko ē ki he kuki, poʻuli. Ko e tokanga ko ē ki he teunga, poʻuli. Ko e maama, toki ulo pē he taha e fakamaama. Pea poʻuli ko ē ʻa e peito, ʻikai ke ke ʻilo ko e fakahoko ko e lelei meʻa. Poʻuli. Pea poʻuli ko ē ʻa e ngoue, ʻikai ke fuʻu sio lelei ko ē ki he meʻa ʻoku fakafofa atu. Te ke fetōʻaki, he ke ngāue poʻuli. Kapau naʻe tā hoʻo mata ki he ʻEiki, talamai ʻe Sīsū, maama loa. Faingofua pē ʻo ʻosi atu meʻa tuʻu ke fai. Ko e kiʻi ala, ʻe miniti pē ʻoku tuku lelei. Ka hoʻo ngāue ko ē poʻuli, te ke fetōʻaki e fakapapū mo e kulo, te ke toe hiki mai ʻū sēpuni he feituʻu ko ē huhu, ka ko e ʻū peleti ʻa e meʻa ko ē sosa. Poʻuli! Poʻuli! Te ke ko e kiʻi ngoue, ʻe iku ke hanga ko ē tā ke talo kae tō ʻa e pakopako. Poʻuli. ʻE maama, vave lahi. Just ʻa e tuku e meʻa, tuku e meʻa, tuku e meʻa, ko e vave, vave. Finish. ʻUhinga ia Māta, kaila tuʻo tolu kia koe, ke ongo. Ko e meʻa. ʻIkai nofo, taimi ko ē ne nofo ko ē ʻi Moa, ko hau te ne hila. ʻO iku mo ngalo mo koe ia he loto fale. Ko e fine toe tokanga atu. ʻO iku ngalo mo kuki mo naʻe fai. ʻOsi hanga ʻe Sīsū ʻo toʻo kakato siʻene tokanga. ʻAuʻau. Tau lava ke fai. Meʻa tā mai. Tui. Naʻe tangata naʻa ne fai ʻi Tonga ni ʻa e meʻa ko ia ko Senituli Konoe. Naʻa ke ne taʻi ʻena fale lotu. Taʻi e ngaahi meʻa ni fai ko e siasi. Tā meʻa fakafelefele. Pehē kakai ʻe nau fai fakaafe, kuo nau lava nautolu. Teʻeki ke nau fai ha meʻa ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. Ke pekia mo toetuʻu. ʻA ʻene ʻai ko ē ki he tama ko ē fakamotu. ʻEne ʻalanga ko ē ʻosi malanga Sāpate, tuʻu e tama. Talamai ʻe Senituli, ko au ia. ʻIkai ke u haʻu ki lotu. Ko e ngoue pē ia. Ngāue pē maʻa e ʻEiki. Pola ko ē ke kai. ʻOle. Talamai ʻe Senituli, pehē mai Laumālie, taʻofi ʻo kai. Ko e tuʻu pē ʻa Senituli ʻo pehē ange, Siana, haʻu ʻo ʻave hoʻo pola huaʻi ki ʻapoaka. fie ngāueʻaki. Ko e hā e meʻa ke fie faifekau? Ko e hā e meʻa tala ka ko ke faifekau? ʻE iku mo kiʻi ngāue ʻa e ʻOtua ki he ʻaho. Taʻu 30 hoʻo ngāue fakalotu. Kei keinanga ia ʻa hē. Meʻa tokanga ki he ʻOtua, ʻa ia ko e tautefito tokanga. ʻOtua pē ʻoku fai. Pea ʻe maʻuiʻui ki ngā. ʻIkai ko koe ke fai. Ko e tauhi ngoue. Ko ia ʻoku fai ʻaukani, ʻo tuʻusi atu e ngaahi meʻa. Matamata kovi he moʻui. Matamata kovi. Ko ia ʻe kāinga Kalisitiane, mahuʻinga ʻaupito. Ko ʻetau hako ki he ʻOtua, hangē ko e lau ʻa Madame Guyon ʻo Falanisē. Ko e taimi ʻoku tau ofi ai ki he ʻOtua, tau ʻunu ki he ʻOtua ke ofi, ʻunu mo kotoa mo ʻetau ngaahi services. Ko ʻetau haka fai ki he ʻOtua. Tau fakaliliti fai pē ki he ʻOtua. Fakangalo ki he kau fakaafe ia ko e loto fale. Ko e fakaʻuli fai pē ki he ʻOtua. Fakangalo ki he kau pasisi. I singleness to Christ. ʻA ia, pehē holo ai ʻetau faiako. ʻIkai kakato e ke. Pea lau ʻe ia ʻa e taʻu tokua, taʻu ʻe ʻO lau pē ia, ke ʻosi tuʻu ai taʻe. Ke lau pē ko ke ngāue mai, he ʻEiki ko e ʻasi au ʻi vā. Ka ke ʻilo pē naʻa ke ngāue fē. ʻOku tapu ki he ʻOtua, ke te ngāue kiate ia, ka te hila ʻo tāmata ki ha toe feituʻu. ʻOtua fua. Fua lai fakamalanga. Meʻa ko e tangata ko Brother Lawrence. ʻA e kiʻi mōnike ko e nofo Peleti mo Kuki ʻAkea. Kai hiva, kai ʻene ʻū meʻa ʻapongipongi hiva. Ka naʻa ʻeke ko e hā e meʻa tama meʻa ko e ʻEiki ʻo Makuki. Ko e ʻEiki ʻo ma ʻai tikatele. ʻOku fai pē meʻa ē, he ko e ipu ē ko ē. Pupulu ē ko ē ki ko ē. Vai ko ē tuʻu mai ko ē. Ko e tala ko ē ʻa Paula. Ko e ʻOtua, ko ʻetau kaungā ngāue. ʻIkai ko koe tokotaha. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakahā kiate au e foʻi moʻoni ko ē. Mei ʻaho lahi kuo faʻa ngāue ʻi siasi, ʻoku toutou fakamālō ki he ʻEiki. Mālō e malanga ʻoku lava. Kaungā ngāue mo koe. ʻOku ngutu pē naʻe fakaangaʻi ko e fekau ia ʻaʻau. ʻUhinga ia ʻa Paula. Ko ʻApolosi mo au, kaungā ngāue, co-workers. Ne fiemaʻu koe, ne fiemaʻu au. Ko e ʻū sino. ʻIkai ke ʻi heni ʻi he sino, ʻi he laumālie. Pea ʻomi ʻe ia ʻene ʻū meʻa. Kai mai ni, ngaahi malanga fai ka mai. Tai kiki, mau koloaʻia. Mau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko au pē ʻoku ou ʻilo lelei, ʻikai ko haʻaku meʻa ia. ʻIkai ke maʻu ia heʻeku ako. Fakahā meʻa pē, revelation. ʻE hanga Hangē ia te ngali poto ai. Pea hangē ia te ngali maama ai. Ko e meʻa pē ai. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e tui ki ai. Tui ki ai. Teuteu ko eni ke malangaʻi ko e ʻaho Lavengamālie. ʻAho ko ē ko e mohe ki he tolu, fanga fakatapu. ʻO vaivai. Kau talaange ki he ʻEiki. Teʻeki ke u ʻilo e fuʻu kapo, ka sai ko e teu mohe au. Ko e fakatuʻamelie pē au ia ka ko e. Teʻeki ke u ʻamu pē fekau. Ka ke mohe. Kau ʻā ke leo. Fiu e kalasi ʻo fafangu ke au ki he ʻaho ko ē. ʻAne haʻi mai. Naʻa ku tuʻo fia ʻio hake. ʻO vai. Atu, maama ke fakakaukau. Ko e tata. Ko ena ke ono. Tau e peni. ʻEiki. Hā e fekau. ʻOi, fakamaama. Meʻa pē ʻoku fai ko e iiki. Pea fuʻu māfana ko e iiki. ʻI tamai tamaiki, ko e safata. Hiki pē meʻa ʻo e iiki. Toe kuata, toe tata. Kuata, kuata ʻi he fā. Ko e tuʻi, ʻi heni, toe ni. Ko e tau, ko e meʻa lele, tuku mai. Tau meʻa lele, fakahanga pē ke holo. Ko e toe ʻa ke ma toe mafu. Ko e fakahanga. Hiki ko e meʻa. Toe hongofulu. Hiki pē ʻalu pē. Tau me toe nima. ʻO lele mai. Fakahanga mai ka pā. Patu he ka kotana. ʻOmai au ki fale mape, lele mai pē ka pā. Hopo atu ki mai. Maʻu ʻalu pē, toe ni te tō. Tō kamata te ʻalu ke sio ke holo, pē mai ni ko kāne ka polisi. Kau tā, tū pē mo fakafetaʻi. ʻIkai ke ʻalu pē la ia tā. Fai kotoa he ʻEiki, ka ko e hā e meʻa ʻoku fai, mālōlō pē. Mālōlō e hā, mālōlō e tui. Ko e tui, ʻe fakamālōlō ʻi tautolu. Ko e ʻuhi ko e hā, ko e meʻa ʻoku fai ki ai tautolu. Ko e hā Sīsū Kalaisi. Ko ʻene fai fakamālōlō. Ko e talamai ʻa Mātiu vahe 11, 28. Mou haʻu kiate au, moutolu kotoa pē ʻoku mafasia. Pea te u ʻoatu e mālōlō. ʻA ia ko e ʻuhinga, hilifaki kakato mai hoʻomou tui. Mou ongosia, mafasia, helaʻia, fili. ʻOatu e mālōlō. ʻIkai ke faʻa ngāue au. Ko au ko e ke ngāue ʻa e ʻEiki, haʻu pē koe mai. ʻOsi fai ʻe he ʻEiki ʻana. ʻAi pē kole pē, kole pē tui. ʻIkai sai ke ta nofo he kaungā Kalisitiane ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e ʻEiki. Hono veʻe vaʻe, talamai ko e, naʻe faʻite atu pē ki he veʻe vaʻe. Ki he ngaahi akonaki. ʻOku ʻikai ke tangutu ko ha veʻe vaʻe ha tangata. ʻIkai ke tangutu ko e veʻe vaʻe ʻo Billy Graham. Tapu ia. Ko hai? ʻIkai ke tangutu atu ko e ngaahi ako ʻa Senituli. Fasi. Taha pē ʻa e akonaki tangutu atu hono veʻe vaʻe, veʻe vaʻe ʻo e ʻEiki. Pea ke ʻiloʻi ko ia hoʻo faiako. Pea ke ʻiloʻi ko koe ʻe tau siʻi ako. ʻE ʻohoʻoho vaʻe. ʻEne ngaahi kui. ʻE tau siʻi ako. He kuo ke tala. Ko e tangutu ʻaku ia. veʻevaʻe ʻo Palesitaine, Liufau Saunala, he ko hai ʻa Liufau Saunala? Tapu maʻu. Maʻane ua ko nake. ʻO fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻāmene, fāngai poto kitautolu. Hono mata ki he ʻEiki. ʻIkai toe hila, meʻa fakafāmili, meʻa fakafonua. ʻEiki. Ka tātā ai ʻa māmani, ko e tau ko e tātā ai māmani. Tuʻa taha. Tau pē ke vako. Ka ke toe ʻai mata te fea. ʻIkai ke ngata tō poʻuli. Tō pē poʻuli fuʻu hoʻatā mata. Ka te lava ko e ʻai e meʻa totonu ki heni. He kakai ni nau sio. Nau lau, nau tō e laʻā ko e māmā tō pea nau lau e ako fakatamaki. Kae ke, ko e taimi ko ē ke sio māmā ke te sio mai ko ia. Māmā mo ia ke te sio mai toe fehālaaki ko e fokotuʻutuʻu fakatamaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae ʻikai ke ngata ai kāinga. He tau tangutu ko ia ʻi he veʻevaʻe ko ia ʻo e ʻEiki. Tau tangutu ko ē he veʻevaʻe ia. Ko e fakaʻilonga ia loto māmā. Humility. Fakamaau. Fakatangutu he veʻevaʻe. ʻA hokoto. Ki loto māʻulalo. Lahi taimi ʻikai ke lava fakalelei folofola, sio pē ki he māmāʻanga, pea ke lele. ʻE sio ka mele. Ko e ki, pe sio atu ʻe mahua ʻa e sio ki uka. Tuku pē sio ki ai ke mahua. Koloa mahuʻinga ʻene kuki. Ngaahi meʻa ko ē te maʻu pē. Ka utu. Lahi taimi, hanga ʻOtua ʻa ka pongipongi haʻu e fili ʻo meʻa ki. Ke fakakaukau. ʻO kamata hopo pē Tohi Tapu ke manatuʻi ko ē ʻa e meʻa. Ke lele. Ke ke ʻosi. Ka fakatangutu. Ke anga pē ko e maʻata. Kamata fekama. Ke manatuʻi ngoue. Ke manatuʻi papa ki fai. Ke manatuʻi lala. ʻAve ko e tangata ke tai pē ia tangata. Nofo atu pē, nofo atu pē, nofo. Ko e ke nofo ia ke na pē. Ko e tau ʻEiki, ko e fakaʻamu tokoni ia, ko e ʻatamai ke nofo pē ʻi ko. Tuku ke ngāue meʻa kotoa pē. Pea ka ʻosi pē pea mate te fai meʻa ko e sai pē. ʻIkai ke kiʻi ʻalu ia ke fai meʻa ko e. ʻOku ke meʻa fafai, nau haʻu pē au ia. Ke fakamamaʻu pē ka ko e ngāue ʻosi fai kotoa ʻiate koe, ke maʻu kaka. Ko e kiʻi puʻaki ki he kaungāʻapi, ke nau maʻu nautolu, pea nau maʻu kakato, ke nau monūʻia. Loto māʻulalo, lau ki ai ʻa Pita, foaki kelesi ʻEiki ke loto māʻulalo. Ko e tangutu ko ē. Ko ai pē ke toe tamai meʻa. ʻAi ke meʻa, ʻikai ke mou ʻalu, ko e tamai ke u tali mei tuʻa. Tāpuni ko e meʻa. Lau ʻa Sīsū, ko e ʻai ke ʻilo tā tāpuni. Tāpuni mo telinga, tāpuni mo ʻatamai. Ke fie. Tangutu pē ko e meʻa ʻe. Lilingi he ʻEiki. He. Ko ena ke toe Ko e fakapapau. Ko e kang ko e uasi, ko e kang ke uasi. ʻEiki pē. Mālō pē kia. ʻIlo tuʻu mai ko e hā e taimi, hā foua pē ʻoe. Te fai meʻa ko ē. ʻUluaki, ʻa e māmāloa mai ʻa e ngaahi sefale. Ua, ʻa e vave, ivi, haʻu e kakai ʻa e ʻEiki. Teʻeki ke hoʻatā e kosa. Kapau naʻa ke tuʻu ange ka ke ʻalu, ko e ui pē ʻa koe ʻoku ke lava pē. ʻOku fakaʻafaʻia e kakai faʻa ngāue ʻo māmani. Nau ngāue fakapoʻuli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ngata ai, hangē pē ko ia. Vaʻe ʻo e ʻEiki, ko ia pē ʻoku ke tangutu ai. Ko e faiako, ko e faiako, he is my teacher. He is my teacher. Pea ʻilo pē faiako ʻo mahuʻingaʻia. ʻOku tala atu te ngāue ko ē, ko e tamasiʻi ako. Special disciple. ʻI he loto māʻulalo. Ke u tuli mai tātā ka ʻoku fai ko e potu. ʻOku ʻomai mau ʻapi ke haʻu pē mai ni. Ko eni ko e tama matangi fakaʻofi mai. ʻE ka hā? Ko e matangi fakaʻofi mai. Ko e fakaʻofi mai he ʻotu motu. Ko tā. Te mou fanongo moutolu ki ai. Mou tāmateʻi e letiō mou fanongo ke malanga. Ko e matangi meʻa kotoa pē ʻa tahi. ʻIkai ha meʻa. Ka meʻa, ka vele ka tahi. ʻIkai mokomoko leʻo. Ka ʻoku kole ia kakai ke nau maʻu e ʻEiki. ʻIkai ko e maʻu e ʻEiki. Ngāue maʻa ke meʻa kotoa pē ke maʻu. Ke nau lelei e kaungā Kalisitiane. Fakamoʻui, fakaongo lahi ki he ʻEiki mo lau folofola. ʻIkai ke ne haʻu ko ia ke fanongo malanga, pe fanongo ako Tohi Tapu. Ko e ke hiki e ngaahi foʻi meʻa. Ngaahi foʻi fakakaukau. ʻIkai ko haʻu au ke hiki e ngaahi foʻi fakakaukau foʻou. Ko hoʻo haʻu to meet the Lord. ʻUhinga ia ʻo haʻu ki malanga. Mo haʻu ki he Tohi Tapu. Ko haʻu ko e sai pē ia, ʻū ngaahi hā, vaenga lao ʻo e moʻui, sai pē ia. Ka fakaua kātoa pē ki muʻa. Ko e toʻi meʻa ke feʻiloaki mo e ʻEiki. Tokolahi e kakai ʻoku ō ki he ngaahi malanga, pea nau ō mai ki he ngaahi ako Tohi Tapu, pea nau maʻu e ngaahi poini. Pea taimi ʻoku nau ʻalu ai, ʻikai ke nau fetala nautolu mo e ʻEiki. Hoko atu ʻenau ʻulungaanga kovi. Pea pehē mai leva e kakai, uē, pehē naʻa ke ʻalu ʻanepō ki he ako Tohi Tapu. Naʻe ʻalu. Fakakaukau ʻe Ka naʻe ʻikai ke feʻiloaki mo e ʻEiki. ʻIkai ke hanga ʻe he ngaahi fakakaukau ʻo liliu koe. Liliu koe ʻe he ʻEiki. ʻIa Kalaisi ha taha. Ka ʻia Kalaisi ha taha. Lahi e ngaahi fakakaukau ʻa e malanga, tamasiʻi ngaahi fakakaukau maʻalaʻala pea maama, pea lōloa. Fetaki ki he ngaahi fakakaukau ko ia maama, loloto, hokohoko mālie. Ka taimi lahi, ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga fakalaumālie. has no power. No spiritual power. Lahi e taimi ko e fakakaukau fakaetangata. ʻIkai ke ne lava ia ʻo ueʻi hoʻo moʻui ke toe kiʻi mamahi ki he ʻOtua. Folofola ʻa e ʻOtua. Te ne fai e ngāue ʻi he tafa tangata. Te ne ʻi ai. Tafa kotoa pē ke hiki ʻo ʻolunga. Pea ke ke tali ʻa e tamai. ʻE ʻi ai e taimi ni kāinga, ʻa koe ke fanongo e malanga ʻa e Tohi Tapu. ʻE ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku taʻemahino. ʻOua te ke fuʻu nofo koe taʻemahino. ʻOua te ke fuʻu nofo koe taʻemahino. ʻAlu pē, meʻa manga koe tatali pē. Wait. Tatali pē, he ʻoku ʻi ai pē hono taimi. Te nofo hake pē taimi, sio ko e kei fī pē au ia, pe ʻoku anga fēfē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻOtua kakato mo ʻAtama mo tangata kakato. Pe ʻoku fēfē ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, nau toko tolu. ʻOku ʻi ai e taimi na. Tatali pē koe pea sai pē ia, ʻene taʻemahino, misiteli pē. Koeʻuhi, ko tautolu, ʻe kāinga Kalisitiane, ko tautolu ia ko e kakai fakalaumālie. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻetau ngaahi taʻu fakalaumālie. Spiritual people, spiritual value, kakai ʻo e spiritual age. Ta fai tautolu kufi e meʻa ka ke matuʻotuʻa. How old are you in the Lord? ʻOku feinga koe ke ala ki he meʻa ko ia. Faifai pea ke takiheʻi ha niʻihi ʻa e fakamatala. ʻE fakafou koe ʻi he ʻOtua ʻi he ngaahi faingataʻa. Ke ke maʻu ai ʻa e mahino. Te ke fou koe. Lave ki ai ka mau ʻapi ma loto ai ko e tala. Taimi 73 ko e faiako Tonga High School. Kiʻi taʻahine lahi ia. Mai na hofu. ʻAho Sāpate, fanga fata, ʻoku mavaʻinga pē ʻaho Sāpate. Mo ia, kamata totolo, fiefia mai kiate au. Mōnite pea u ʻalu ki he faiako. Pea u foki mai ko e faiako. Pea u ʻalu ki he lotu efiafi Mōnite. ʻO vai pē, lele au tatami atu. Pea mai ki, vave mai. ʻE koli ko e kiʻi taʻahine. Puke lahi ke lele atu i fana. Pea u haʻu pē ia, tau mai ka, pea u puke kiʻi taʻahine. Puke kiʻi taʻahine, lele ki fana. ʻI he foʻi vahaʻa pē kuo sio pē ki ai. Faingataʻa ia na. Naʻa mavaʻinga pē ia. Ko e fātanga ko e experience ai. Lava leva ke fā pē ʻEiki ʻe ko. Mahino ʻa e moʻui fakalaumālie. Ko e pekia ha kiʻi tokotaha. ʻI ai e ngaahi misiteli ia, ko e folofola, ʻikai ke ʻatu ia, ka ʻoku ke fou mo e foʻi experience. Ko e meʻa ia, ko e ako maʻalaʻala lahi ange ia ʻa e Ka ʻoku ʻi ai pē fononga ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku ʻilo pē, ʻi ai pē ʻEiki ko e spiritual age. ʻAlu ki he spiritual mature. Ko ia te u hako ia. Ko e kiʻi tatali pē ko. Ko e ʻai pē ki he ngaahi faingataʻa. Ko e ʻikai noa faingataʻa. Ko e ʻai pē ʻEiki. Ko e hanga tokangaʻi ko. Tokangaʻi, hangē pē ko Sīsū, tokangaʻi pē ʻene Tamai. Kae tokangaʻi pē Tamai ʻena Sīsū. Ko tautolu tau tokangaʻi pē ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi. Ko e tokanga pē ʻa Kalaisi. Tau tui ki ai. ʻIkai ngata ai, falala, meʻa kotoa pē, pe hā e meʻa. ʻI ai e meʻa ʻoku haʻa māmani ko ena ʻoku tupu, ʻena ʻai mai ke tō taha tau ʻi Tūsite, tamai ko e kiʻi ʻalu tāmaki pa mei Fisi, ʻo ʻoli ia pē. Sai pē ia. Sai pē ia. Tala pē ki he ʻEiki. ʻOtua, fie fanongo ki he leʻo ʻene ngaahi meʻangāue. ʻIkai ko ʻene tangata ngāue. Ko ʻene meʻangāue, ko kita ʻene ngāue. ʻIkai ko koe his workman. Koe his work. Ke tokangaʻi pē ʻene ngāue. ʻAi ʻia Kalaisi, ʻai ʻia koe. ʻA ʻene ngāue ʻoku fai ʻia tautolu kaungā Kalisitiane, taimi ʻoku fakahā meʻa ha fakataha mo e power. Ivi ko ena. Meʻa kotoa pē tau fai ʻi kona. ʻA ke tau lea. Tau meʻa fala. He ʻikai ko ha lea ʻata ko e lea ʻaʻana. He ngāue naʻa ne tomuʻa fai. Power! He ʻikai, ʻe lahi ʻo lea. No power. ʻIkai ngaʻunu ha taha ia. ʻIkai liliu ha moʻui ia. Ke fai, feinga ke ngāue. ʻOsi fai ngāue, ʻosi fai ʻa Kalaisi taʻu 2000 kuo hili. Ko koe pē ke fakahoko ʻaki ho. Kaungā Kalisitiane, ʻikai ke ngata. Ngāue kuo fai ʻe Sīsū Kalaisi kiate koe. Ko koe, ko e meʻangāue koe. Ko koe, ko ʻene ngāue. Ko e hā e meʻa ʻoku ne ʻai kia koe? Hangē ko e talanoa ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 3. ʻAi kitautolu ke koula, siliva, pe makamaka. Naʻa ne ʻomi leva e afi. Ko e ʻakau, musie mo e veve ʻe tutu ia. Ka ngāue, ʻe ʻikai taʻetutu koe. ʻIkai taʻetutu koe. Kakai kotoa pē ʻo haʻu pē ke fakangingila. Ko hoʻo ngingila meʻa hangē ha. Pau ke tutu. Pau ke tali koe ʻa e moʻui feʻunga. ʻOku falala koe. Ia ʻene haʻu ko ē ki ʻInitia. ʻOsi ʻene ako university, pea teu mali mo e fili ko Lītia. Manako lahi ʻa Lītia ʻia Henry Martyn. Pea naʻa feʻofaʻaki. Ka ʻi he ʻilo ʻe Lītia ʻe taumuʻa ke ʻalu ki ʻInitia. ʻInitia ko ē teʻeki fanongo, naʻe fanongo ke talanoa lahi ʻo e ngata, kei fakapoʻuli e vaka. Ka ka Lītia, talamai Lītia, ʻE Henry, mou fakakaukau, mou fakakaukau. Mou tala atu pē meʻa ko ē. Kapau ʻoku ke fiemālie mo au, ta nofo pē Pilitānia maʻu. Kapau ʻoku ke hoko, ʻai pē ʻalu au ia ki ʻInitia. Ke tau foki. Faingataʻaʻia. Neongo ko e ui ʻa e ʻEiki ki ʻInitia. Ko e taimi tatau ʻofa ʻia Lītia. ʻA ia ko e kau ko e kana ko e Lītia ʻo ʻInitia. Lītia ʻo ʻInitia. Fai pē talanoa pē. Teuteu ko ʻene folau, lau uike mo lau māhina. ʻIkai ke tuku ʻene toutou fakalea ko ē kia Lītia. Kalu pē Lītia. Fai ʻaho mahino pē ʻoku ʻikai. ʻAi ko ē ke heka ko ē he vaka, ko eni foʻi lea fakatāutahua he lea faka-Australia. Let me be burned up for God. Tuku au ke tutu moʻui maʻa e ʻOtua. Tuku au ke tutu. E tangata ko ia fie tui. Tangata ʻEiki. Ko e kau ngāue ʻEiki, ko e kau tui ki he ʻEiki. Tākino ke tau toe kau Kalisitiane ua. Mino ko e tau pena toe tui Kilisi ua. Ko e meʻa ko ē naʻa tau tokanga, tokanga. Aʻu ai pē ki he fānau, ki he fāmili. Koloa mo e fāmili. Lahi ngaahi ʻea ki he ngaahi kelekele naʻa nau liʻaki. Pea meʻa taha mahuʻinga. Ngāue ko ē naʻe ʻosi fai ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo. ʻOi, ʻoi, tutu au ia maʻa e ʻOtua. Tutu! Ka ngingila ho hingoa. Taimi ʻoku lau ki ho hingoa, ko e pea ngoʻi mamaluʻia ka fano. Ko e ngingila, ʻe hā, fakasanisani ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e afi. Te tau lava ia, ʻe ui ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻosi fai, ke te fai ʻe koe. ʻE ngāue ko ē kuo ʻosi fai. Tamai, ke ʻai e ngāue ke mau fai. Tamai ko. Fakaʻapaʻapa mo loto, mo tali e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko Sīsū ko ē te moʻui fai meʻa tatau. Fakalelei ʻe ia, fakalelei ʻete moʻui, tōʻonga ke te fakakaukau. Tutu e ngaahi meʻa taʻengata, ngaahi musi e ʻakau mo e veve. Kae ngingila mai ʻa e meʻa tuʻunga, koula, siliva mo e meʻa mafi. Ngata hoko ia, ko e koloa ia ʻa ʻAtama. Ka ki he kakai ko ē ʻoku ke ʻi ai, pe ko e fāmili, ko e siasi. Ke nau fuʻu koloa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ko ē. Nau taʻeloto ke hoko ha meʻa. Ko ʻenau koula. Ka ʻikai ko koe naʻa ke ʻai ko ē. ʻAi ia taʻe. Ka ko ʻene lava ko ē ʻoʻou pea ke ngingila. Lava ngāue ʻa e ʻOtua ka ko ē ko e lava leva ngāue ki he ʻOtua. Lava leva ngāue ki he ʻOtua. Ngāue pē naʻa ko koe. Pea tā pē ʻo te toe ngāue ko e ʻOtua. Meʻa pē tā te tokanga ki ai. ʻE tā pē tokanga ʻOtua ko koe. Tā pē tokanga ʻOtua. ʻAi pē ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻA ko ia neongo ʻa e ngaahi meʻa kehekehe, hanga ʻOtua fakafai ʻene ngaahi ikuna ʻasi ʻa tautolu. Kamata ke hangē ko ē, kamata ke pole kakai, ʻikai. Talamai pē ʻe Sīsū kiate koe, vahe 17. ʻOsi kotoa e laʻā he ngoue, tō, pea mo e huo, haʻu tō ʻa e laʻā kuki. ʻOua ʻe ngata pē kuki toe kātepile. Kae ʻoua ko e lava lelei ʻa e ʻEiki. Tomuʻa ia ki tuʻa ko. Taʻeʻaonga ʻaupito ia. Ko e fai pē meʻa ʻoku totonu ke fai. Tutu e meʻa kotoa pē ʻa ke ʻafui. Te ke hā. Te ke ngingila lahi ʻaupito. Ngāue ia pole kitautolu ki ai. Ke ngāue ai. Te tau lava, ʻikai ke lava ʻe ʻAtama. ʻOsi lava ia ʻa Kalaisi. Ko Kalaisi ko ē ke maʻu, ko Kalaisi kalusefai. Ko hono fakalea ʻe taha Kalaisi kalusefai, kāinga, Kalaisi ʻoku ʻosi. Kapau ke tokanga kia Kalaisi, Kalaisi ʻosi tutu, tutu mo koe. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo malangaʻi ʻa Kalaisi, ko Kalaisi kalusefai, ko koe ke kalusefai. He paʻufu pē kosipeli. Pipiko fakamatala e ʻū ngeʻesi. Ke ala leva ke malangaʻi ʻa Kalaisi. Manatuʻi, hono ngaahi kolōlia, mata ʻe fā, tā, kalauni talatala, hono kalusefai, tutu ia, ʻo nāunau foki ia, tutu ke ʻosi. ʻOsi, ʻosi mālie hoto kita. Meʻa pē ʻoku toe, ko Kalaisi. Tuʻu hake ʻi ʻolunga he funga hotau efuefu. Ke fakahoko ʻa e kosipeli ki he kakai mo e toʻutangata. ʻĒmeni. ʻOku ke tau hiva pē ʻa e kiʻi veesi ko eni kāinga, pea tau toki hoko atu, fakafetaʻi ki he ʻEiki, 549, kole ke mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga, ke tau hiva. 549. 549. Kehe ke u ofi pē kiate koe, ʻeku holi mo ʻeku toe. Neongo ko e hala fou he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Hala ʻe taha ē ke tuku ai, ke u fai ʻo ofi ai kiate koe. Veesi fakaʻosi, lau ʻo fakafetaʻi ki he taʻu. Tāpuaki. ʻOtua ko e Tamai. ʻE ʻoatu ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau fakatātā mai ʻi he ʻaho ni. Ke fakamoʻoni ki he fakanofo ʻo e kau tangata mo e kau fefine ko eni. Kuo fakaongoongo lelei mai kinautolu, tatau pē ʻi he tōʻonga moʻui, pea pehē foki ʻi he ngāue ʻoku nau fai. Ke nau hoko ki he lakanga ko e faifekau, pea ko kinautolu Tonga, Matamoana, Kavalisi, Kātalaine. ʻAlona. Samuela Penaia Halatoafa, pea mo Sulieti Lea, pea mo ʻAna Vaioleti Huni. Seini. Tevita Veimau Lātū, pea mo Silongo ʻIsaione Lātū. ʻAisea Moala, pea mo Kalesita Moala. ʻUli, pea mo Penelope Taliaʻuli. Viviela Taufa, ʻIunisi Halalupe Taufa. Tautalanoa Leaʻevai Vanisi, pea mo Sela Kata Vanisi. Samsoni Vuna, pea mo Malia Noma Vuna. ʻOku ʻi ai nai ha pehē ʻoku ʻikai totonu ʻa e kau tangata ni ki he lakanga māʻoniʻoni ni, pea ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ke ne fakahā mai leva ʻi he taimi ni. ʻA e ʻEiki mo e Siasi kiate kimoutolu ʻene tokoni mai. ʻE ʻikai haʻatau toe tālaʻa ʻi ki he ui ko ia Ke mou hoko ko e kau tauhi ki hono siasi ʻi he malumalu ʻo e tauhi sipi lelei. ʻA ia te mou ke ʻomi Mālō, ʻoku tuku kātaki mei. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga atu ke nau haʻu ke mau hanga atu mo koe ke hangai fofonga ki hoʻo kau sevāniti. ʻI he huafa ʻo e houa ko eni. ʻI he Laumālie ʻo nau fakanofo ʻi he ʻaho ko eni. Kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kuo ngaohi ʻa tolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e akoʻi kinautolu ke tauhi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Kotoa pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. 35 ki he 38. Ko kimoutolu, ke mou huki homou kofu, pea tutu ai pē homou maama, ʻOku ou tala, te ne hanga ʻo huki hono kofu ʻoʻona. Pea kapau ko hono ua ʻa e uasi ʻoku ne haʻu ai, pe ko hono tolu, ka ʻoku ne ʻilo kinautolu, ʻoku nau pehē pē, ʻe monūʻia ka ko kinautolu. Ko Pea kuo fai leva ʻenau pelekifasi, pea meʻa ʻe Sīsū kia Saimone Pita, Saimone, foha ʻo Sione, Pea ne toe meʻa kiate ia, ʻOku ke ʻofa kiate au? ʻIo ʻEiki, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne folofola ki ai, Tauhi ʻeku fanga sipi. Pea ne meʻa kiate ia ko hono tuʻo tolu, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa moʻoni? Pehē ange, ʻEiki, Sīsū kiate ia, Ke ke fafanga siʻeku Kau kātoa pē ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻo ne tohi ʻe Sione, te mau fakaongo atu ia ʻa e, te u kamata atu ʻa e veesi ʻa ia ʻoku ou tala atu ki he ia ko e kaihaʻa. Ka ko ia ʻoku hū ʻi he matapā, ko ha tauhi ia ʻo e fanga sipi. ʻOku toʻo ʻe he leʻo matapā ki he tokotaha pehē, pea ʻoku tokanga ʻe he fanga sipi ki hono leʻo. Pea ʻoku ne ui ʻene fanga sipi ʻaʻana ʻi honau hingoa takitaha, ʻo ne ki tuaʻā. Tuku ki tuʻa ʻene meʻa, ʻene ʻalu, pea ʻoku muimui ʻa e fanga sipi kiate ia, koeʻuhi ʻoku nau ʻilo hono leʻo. Ka ʻe ʻikai ʻaupito te nau muimui ki ha kehe, ka te nau hola meiate ia. ʻA e leʻo ʻo e kehe. Ko e fakatātā ko eni naʻe fai ʻe Sīsū kiate kinautolu, ka naʻe ʻikai ʻilo ʻe he faʻahinga ko ia pe ko e hā ʻene lea ʻoku fai mai. Hoko atu pē mei he 7 ʻo e konga 10. Ko ia naʻe toe folofola ʻa Sīsū, Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko au ko e matapā ʻo e fanga sipi. Ko kinautolu kotoa pē naʻe haʻu muʻomuʻa ʻiate au, ko e kau kaihaʻa kinautolu mo fakamālohi. Ka naʻe ʻikai tokanga kiate kinautolu ʻa e fanga sipi. Ko au pē ko e matapā, ka ko e hū ha taha ʻiate au ʻe fakamoʻui ia, pea te ne hū atu, pea te ne hū mai ʻo maʻu meʻakai. Talaʻehai ʻoku hā kaihaʻa ki haʻu, haʻu koeʻuhi ke nau maʻu moʻui, pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Mālō. Ko au ko e tauhi lelei, ko e anga e tauhi lelei, ke aʻu atu ʻene moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. Au ʻe totongi pē, pea ʻoku ʻikai ko ha tauhi sipi. Ko e fanga sipi. Ko e ulofi ena ʻoku haʻu, pea ne liʻaki ʻa e fanga, pea ulofi ʻo fakamovetevete. Koeʻuhi ko e tokotaha ia ʻoku ngāue ki he totongi, pea ʻoku ʻikai mamafa kiate ia ʻa e fanga sipi. Hoko atu pē ʻi he veesi. Pea ʻoku te ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻaʻata, pea ʻoku ʻilo kita ʻe he ngaahi meʻa ʻaʻata. ʻO hangē ʻoku ʻilo au ʻe he Tamai, pea ʻoku ʻilo ʻa e Tamai ʻe au, pea ʻoku ou ʻatu ʻeku moʻui Koeʻuhi ko e fanga sipi. Pea ʻoku ʻi ai mo e fanga sipi kehe. ʻA ia tama pē taha, pea taha pē ʻa e tauhi. ʻĒmeni. ʻOku mou pehē kuo fuoloa hoʻomou fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻoku mou tuʻutuʻuni ʻi he tokoni ʻa e ʻEiki ke mou ʻalu fuatō ki hoʻomou ngāue ʻa e lakanga ko eni kuo finangalo ʻa e ʻOtua ke mou ʻi ai. Sio ki hoʻomou ngaahi feinga mo hoʻomou ngaahi ako, pea te mou lotu maʻu pē ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻia Sīsū Kalaisi, ko hotau moʻui, ke ne tokoni mei langi ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te mou lau ʻa e folofola ʻi he ʻo fakalaulauloto ki ai, koeʻuhi ke fakautuutu hoʻomou mālohi ʻi he ngāue. Kae ʻumaʻā, te mou feinga ke tatau hoʻomou moʻui mo e nofo ʻa homou ngaahi fāmili ke hoa mo e tuʻutuʻuni ʻa Kalaisi, ka mou hoko ko e ngaahi faʻifaʻitakiʻanga lelei ki he kakai. Ka neongo ʻene mahino kiate kimautolu, faifekau, ko homou loto ia, ka ʻoku mau fakaʻamu ke hā ki he fakatahaʻanga ni foki ʻa e anga ʻo homou loto ʻi he ngaahi meʻa ni. He ko hoʻomou fakapapauʻi ki ai ʻi he ʻao ʻo ha fuʻu kau Kalisitiane pehē, ko e meʻa ia ke ueʻi ai kimoutolu ke fai. Ko ia ke mou tali fakapatonu mai ʻa e ngaahi fehuʻi ʻi he huafa ʻOku ou kole ki he kau tangata Ko e fehuʻi ʻuluaki, ʻoku mou tui kuo ueʻi kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke maʻu e lakanga ko eni, pea ke ngāue ke fakautuutu ʻa e lāngilangi ʻo e ʻOtua? Mo e ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ʻa e moʻui taʻengata, ʻi he tui kia Sīsū Kalaisi, pea te mou fai mei he Tohi Tapu ʻa e akonekina ʻo e kakai kuo tuku ke mou tauhi. Ke mou fakatuʻu ha akonaki ke fai ki ai. Moʻui, ka ko ia pē ʻoku ala fakamoʻoni ki ai mei he Tohi Tapu. Ko eni te mou fai hoʻomou ngāue fakafaifekau ʻi he pule ʻa e Konifelenisi ʻo e Siasi Tokaitekolo ʻia Kalaisi. ʻA ʻetau ngaahi tohi, ʻoku ou fie ʻilo pe ʻoku mou tui ʻoku hoa mo e Tohi Tapu ʻa e ngaahi tokāteline ʻa hotau siasi. ʻE tapu ki he ʻEiki. Pea ko eni, ʻoku ʻikai ko e foʻou kimoutolu ki he anga ʻo ʻetau ngāue, ʻo e ngaahi lao ʻa hotau siasi. Pea ko ia ʻoku ou fehuʻi atu, pe ʻoku mou pehē ʻoku hoa ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni mo e Tohi Tapu, pea te mou fakapapau mai ke fai ki ai ʻi he ngaahi potu ʻoku mou puleʻi. ʻE tapu. Ke mou fakapapau mai te mou tokanga ki hoʻomou ngāue, ʻa e malangaʻaki ʻo e ngaahi tokāteline, ʻa e fai ʻo e sākalamēniti, mo e fakamaau ʻi he siasi ʻo taau mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Kalaisi. ʻE tali ki he ʻEiki. Ke mou fakapapau mai ke lama ʻa e hū mai ki he siasi ʻa e ngaahi anga mo e ngaahi tokāteline ʻoku taʻehoa mo e folofola. Pea ka kuo ʻi ai ha meʻa pehē, te mou ngāue ke taʻofi, ʻo ʻikai ʻi hoʻomou ngaahi malanga pē, ka ʻi he talatalaifale foki, kumi faingamālie ke faitoʻo, pehē ki he ngaahi laumālie ʻoku mahaki. ʻE tali ki he ʻEiki. Ke mou mamafa ki he lotu, ki he lilo, ki he lau Tohi Tapu, mo e ngaahi faʻahinga ako tokoni ki he ʻilo e folofola, fai ʻeni ʻi he ngāue ki he māmani mo e kakano. Ke mou fakapapau mai ke tokanga kiate kimoutolu mo homou ngaahi fāmili, ke hoa homou anga mo e ngaahi tokāteline ʻa Kalaisi. Pea ke fai tūkuingata ke hoa kimoutolu mo homou ngaahi fāmili ko e sīpinga lelei ki he siasi. Ke mou fakapapau mai te mou fai tūkuingata ʻi he mamahiʻi ʻa e melino mo e feʻofoʻofani ʻa e Kalisitiane kotoa pē, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi siasi te mou tauhi ki ai. Mo ʻenau ngaahi fale. Mālō, tali ki he ʻEiki, kātaki ʻo meʻa ki lalo. Tō kau kaunanga. Kuo mou ʻosi fanongo ki he tali kuo fai ʻe homou ngaahi husepāniti, ʻo fekauʻaki mo ʻenau tui mo fakamoʻoniʻi ʻa ʻenau ui kuo fai ʻe he ʻEiki, ke nau hoko ko e faifekau ʻi he Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻO pehē Hoʻomou lelei taha he meʻa kotoa pē te mou ala lava, ke mātuʻaki tokoni homou husepāniti ʻi he tapa kotoa ʻo e ngāue fakafaifekau, ke Tauange mo e ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ne ʻoatu kiate kimoutolu ke fakakakato ʻa e ngaahi ngāue kuo kamata ʻi homou loto ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau. Kāinga, ʻoku tuʻu ʻi he Kosipeli ʻa Luke, tokua ʻi he fai ʻa Kalaisi ke fakanofo ʻene kau ʻaposetolo, naʻa ne ʻosiki ʻa e pō ʻi he lotu ki he ʻOtua. Naʻe tuʻu foki he tohi Ngāue, naʻe ʻaukai mo lotu ʻa e siasi ko ia ʻi ʻAniteoke. Nau fai ke fakanofo ʻa Paula mo Panepasa, pea tuku atu kinaua ki heʻena ngāue taki kia Kalaisi mo ʻene kau ʻaposetolo. Ke tau lotu. Ki hotau tamaioʻeiki, ʻa e mo e kau tauhi ʻo takai, ʻo hoʻo ngaahi tokāteline, pea teungaʻaki kinautolu ʻenau ngāue kiate koe, meʻa ni ʻi he tuʻu ʻi he funga ʻo e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi ho siasi. Funga māʻoniʻoni ʻo lau ʻitāniti. ʻĒmeni. Mo e Tamai, fakatauange ke ke hifo ki hoʻo kau ha fuʻu kelesi, ke nau nofo teuteu ai pē ke malangaʻaki hoʻo kosipeli. Pea ko e meʻa ki heʻenau lakanga pule, ke nau ngāueʻaki ke ʻaonga ki he kakai, ʻo ʻikai ke maumauʻi ʻEiki tōmui mo poto, kuo nau ʻange ki he fāmili, honau siasi, honau ʻinasi ʻi he taimi totonu. Kae faifai pea fakahū kinautolu ki he fiefia ʻi ʻitāniti. ʻa e meʻa ni ʻia Sīsū. Taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Nofo mo fakatapui ʻa e kau sevāniti ʻa e ʻEiki, kae ʻumaʻā foki siʻona ngaahi hoa. Taimi ko ia ʻe hoko mai ai e tokotaha, ʻoua ko ia ʻoku lolo. Sevāniti, kaunanga ko eni ʻa e ʻEiki. ʻA ki he ʻEiki. Tonga Matamoana Fifita mo uaifi ko ʻAvalisi Katalaine. Ke nofoʻia kimoua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke fai ʻa e lakanga ko e faifekau ʻa Kalaisi, pea mo e tauhi ia ʻo ʻa e lakanga ʻoku mau ʻatu nima, pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo tokangaʻi ʻene ongo sākalamēniti tapu hā, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hoʻo maʻu eni ʻa e ngoue ʻaki ʻa e folofola, pea ke fai ʻa e ongo sākalamēniti tapu hā, ʻe ngaahi ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. Ngāʻata, nofo ki he lautohi, ki he ʻinaki ʻo e kakai, mo e malangaʻaki ʻa e ngaahi tokāteline ʻa e ʻEiki. Fakalaulauloto ki he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu ʻi he Tohi Tapu ʻoku mau toki ʻatu ni. Nofo ʻaki, fai ki ai, kae mahino ki he kakai kotoa pē hoʻomo laka ki muʻa. Lamalama kiate kimoua mo e meʻa ʻoku mo ako ʻaki. He ʻoku mo fai pehē, te mo fakamoʻui, ʻe fakamoʻui kimoua, pea mo kinautolu kotoa pē te nau fakaongo ki hoʻomo lea. Ke mo nofo ko e ongo tauhi ke fafanga ʻa e fanga sipi ʻa Kalaisi, ʻo ʻikai ko e ulofi ke keina kinautolu. Pukepuke ʻa e vaivai ʻaki, haʻihaʻi ʻa e fasi, puke mai ʻa e holomui pea kumi ʻa e hē. Fai ʻofa ki he talangataʻa, kae ʻoua ʻe vaivai kovi. Tauhi, kae ʻoua ʻe ngalo. Kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi, ka ʻilonga ʻe hā mai e tauhi fungani ʻo e fanga sipi, te mo maʻu meiate ia ʻa e kalauni ʻamanaki ʻo e langilangiʻia, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Taʻe ki he ʻEiki. Taʻe ki he ʻEiki. Tau hoko atu leva ki he fakanofo ʻo ʻĀlona Fakatongo Fina pea mo hono uaifi ko ʻIunisi Mahe. Tā pē ki he fāmili kotoa fika mai he fakanofo ko eni. Tā ki he ʻEiki. pē loto mālie, kapau te mau fai e fakakaukau ki loto heni. Tuʻu pē ʻa e tatau. Hoko mai pē ko e ʻoto mai. ʻA e ke ʻEiki. ʻOmai ke kau faifekau ʻi loto heni. Haleluia. ʻA e ke ʻEiki. Hoko mai pē, ʻa mai pē, ʻa mai pē, ʻa mai ki he tuʻa ʻo ʻa mātuʻa ni, piki mai pē tuʻa ko e tōtā, ʻo ofi atu kiate koe. Tauange ke nofoʻia koe, ʻĀlona Fangatongo Finau, pea mo ho uaifi ko ʻIunisi Mahe. Ke nofoʻia koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai ʻa e lakanga mo e ngāue ko e faifekau ʻa Kalaisi, mo e tauhi ʻo e siasi. ʻIo, ʻa e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻi he tofa mo e tufa ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ʻia ko ia pē, kae pehē ʻa e fai ʻo e ongo sākalamēniti tapu. He huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻio, pea mo e huafa ʻo hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hoʻo maʻu ni ʻa e ngofua ʻo e ongo sākalamēniti tapu. ʻO hono siasi. Nofo ki he lautohi. ʻO e ngaahi tokāteline ʻa e ʻEiki. Fakalaulauloto ki he meʻa ʻoku tuʻu ʻi he Tohi Tapu kuo mau ʻoatu ni. Nofo kiate kimoua mo e meʻa ʻoku mo ako ʻaki. Ke mo fai pehē te mo moʻui, pea fakataha mo kinautolu ʻoku fakaongo ki hoʻomo lea. Ke mo nofo ko e ongo tauhi ke fafanga ʻa e tākanga ʻa Kalaisi, ʻo ʻikai ko e ulofi ke keina kinautolu. Faitoʻo ʻa e mahaki, haʻihaʻi ʻa e fasi pea puke mai ʻa e holo. Fai ʻofa ki he talangataʻa, kae ʻoua ʻe vaivai kovi. Tautea, kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ka ʻiloange ʻe hā mai ʻa e tahi fungani ʻo e fanga sipi, ke mo maʻu Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, meʻa. Tōmasi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nofo. Ki he fakanofo ʻo Samiuela Penaia Halatoafa pea mo Sulieti Vea. Ki he ʻEiki, ʻomai kau faifekau, Sai pē kapau mou hā moutolu he loto tuʻunga, ʻatā nautolu haʻu mei tuʻa ki ʻAi ki he ʻEiki. ʻAi ki he ʻEiki. ʻE tau hao kotoa pē. Hao mai pē, tau lava kotoa pē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tauange ke nofoʻia koe, Samuela Penaia Halatoafa, mo ho uaifi, ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai ʻa e lakanga mo e ngāue he tauhi ʻo hono siasi. ʻIo, ʻa e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga mo e tofa ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea mo e mafai foki ke fai ʻene ongo sākalamēniti ʻo e ʻOtua ko e Tauafa ʻo e Laumālie. ʻAki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai ʻa e ongo sākalamēniti tapuhā ʻi he kotoa ʻo e ngaahi fakatahaʻanga mo e feohi ʻa hono siasi. Ngāʻata. Kakai, pea ke malangaʻaki ʻo e ngaahi tokāteline ʻa e ʻEiki. Fakalaulauloto ʻoku mau toki foaki fai ki ai, kae mahino ki he kakai kotoa pē hoʻomo laka ki muʻa. Pukepuke ʻa e vaivai mahaki. Haʻihaʻi ʻa e fasi, puke mai ʻa e holomui pea kumi ʻa e hē. Fai ʻofa ki he talangataʻa, kae ʻoua ʻe vai Ko e ʻuhi ia ka ʻilonga ʻe hā mai e tali fungani ʻo e fanga sipi ke mo maʻu ʻa e kalauni ʻamalani ʻo e langilangiʻia ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ki he fakafetaʻi. Langilangi ʻa e ʻEiki, ʻe. Tau vai Taku mai pē ki muʻa ni. Taʻu foʻou ko eni, ʻofa ʻe Homau nima. ʻO e tufa ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea mo e mafai foki ke fai. Tapu. ʻI he huafa ʻo ʻI he huafa ʻo e Laumālie. ʻA e ngofua ke ʻa e ʻOtua, pea fai ʻa Ngāʻata, nofo ki he faʻa lautohi mo Tokāteline. Hoʻomo lava. Mo e meʻa te mo ako ʻaki, te mo fai pehē te mo moʻui, mo fakamoʻui mo kinautolu. Haʻihaʻi ʻa e fasi pea puke mo kumi ʻa e hē. Tala Te mou maʻu meiate ia ʻa e kalauni ʻamalani ʻo e langilangiʻia ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOlunga. Pasi, pasi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nofo, se vāmiti mo e kaunanga he ʻaho ko eni. Simoni Kafa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Moho. ʻA e lakanga mo e ngāue ko e ʻa e Setuata Tōnunga ʻi he tufa ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Huafa ʻo e ʻOtua Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻA e ngofua ke malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea mo e mafai ke fai ʻene ongo sākalamēniti tapuhā ʻi he kotoa ngaahi fakatahaʻanga. Mo e malangaʻaki ʻa e ngaahi tokāteline ʻa e ʻEiki. Ki he meʻa tuʻu he toe tāpuaki, mo fai pehē te mo moʻui. Fafanga ʻa e fanga sipi. Fasi, puke mai ʻa e holomui pea kumi taʻa ka Ka ʻiloange kuo hā mai e taʻu te mo maʻu. Mo Sila. ʻEiki. Mai pē tau hā kotoa pē. Mai. Tauange ke nofoʻia koe, Tēvita Veimaʻula. ʻOatu ni kiate koe homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e setuata tōnunga ʻo e ʻI he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Māʻoniʻoni. ʻA e ʻOtua. Pea ke fai nofo ki he faʻa lautohi. ki he ʻenginaki ʻo e kakai. Ko e ongo tauhi ke fafanga ʻa e tākanga ʻo ʻikai ko e kinautolu. Vaivai, haʻihaʻi ʻa e fasi, puke mai ʻa e holomui, pea kumi ʻa e hē. Fai ʻofa ki he tangata, kae ʻoua ʻe vaivai kovi. Tautea, kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ka ʻilonga ʻe hā mai ʻa e tauhi fungani ʻo e fanga sipi, pea ke mo maʻu ʻo e langilangiʻia ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tā ki he ʻEiki, tā ki ʻolunga, mālō. Kāinga, ko e kole ke tau pasipasi fakafetaʻi, loto fai, ʻamanaki ʻa e ʻEiki, pehē kaunanga ʻa e ʻEiki. Tā lahi ki he ʻEiki. Kole ke hua mai pē ha foʻi veesi ʻe taha. Sīsū fotu he toko mano. Tau toki fai. Tau hoko atu ki he fakanofo ʻo ʻAisea Moala mo Kalesita. ʻAisea Moala mo Kalesita. Pea tā ki he ʻEiki. Mālō e kau faifekau. Feituʻu ki he faingamālie. Tauange ke nofoʻia koe, ʻAisea Moala, mo ho hoa ko Kalesita, ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ke fai ʻa e lakanga mo e ngāue ko e faifekau ʻa Kalaisi, mo tauhi ʻo e siasi. ʻIo, ʻa e lakanga kuo mau ʻatu homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e setuata tōnunga ʻi he tufa ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ke maʻu foki mo e mafai ke Sīsū Kalaisi, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea ʻi he huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ongo sākalamēniti tapu hā, ʻi he kotoa ʻa e fakatahaʻanga, pea mo nofo ki he ngingaki ʻo e kakai, mo e malangaʻaki ʻo e ngaahi tokāteline. Tapu ʻo mau nofoʻaki fai ki ai, kae mahino ki he kakai kotoa pē hoʻomo laka ki muʻa. Lamalama kiate kimoua mo e meʻa ʻoku mo ako ʻaki, koeʻuhi ke mo moʻui. Ke mo nofo ko e ongo tauhi ke fafanga ʻa e tākanga ʻa Kalaisi, ʻo ʻikai ko e ulofi ke keina kinautolu. Pukepuke ʻa e mahaki, haʻihaʻi ʻa e fasi, puke mai ʻa e holomui, pea kumi ʻa e hē. Fai ʻofa ki he talangataʻa, kae ʻoua ʻe vaivai kovi. Tautea, kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi kae ʻoua ʻe hā mai ʻa e tau fungani ʻo e fanga sipi, te mo maʻu mei he ʻEiki ʻa e kalauni ʻamalani ʻo e langilangiʻia. ʻIa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kātaki ki he ʻEiki, kātaki ʻaki ʻo lunga. Kāinga, tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi hono fakanofo sevāniti pea mo ʻene kaunanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau hoko atu ki he fakanofo Penisimani Sitani pea mo Sālote ʻAhovala. Penisimani Sitani mo Sālote ʻAhovala. Kātaki mai ki heni, nautolu ʻi muʻa ʻi heni, nautolu ʻa e fāmili, pea mei loto fale. Mālō. Sai, ko e, sai, ko e, sai, sea, sai, pē tangata sea. Fakatauange ke nofoʻia koe, Penisimani Sitani, mo ho hoa, ko Sālote ʻAhoana, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai ʻa e lakanga ko e faifekau ʻa Kalaisi, mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻIo, ʻa e kiate koe homau nima, pea tauange ke ke hoko ko e setuata tōnunga ʻi he tufa ʻo e folofola ʻa e ʻEiki, pea mo e mafai ke fakahoko ʻene ongo sākalamēniti tapu hā, ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea ʻi he huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko hoʻo maʻu ni ʻa e ngofua ke malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai ʻa e ongo sākalamēniti tapu hā ʻi he kotoa ʻo e ngaahi fakatahaʻanga, pea mo e ngaahi feohiʻanga kotoa pē ʻa hono Siasi. Ngāʻata, nofo ki he fakalautohi, ki he akonaki ʻo e kakai, pea mo e malangaʻaki e ngaahi tokāteline ʻa e ʻEiki. Fakalaulauloto ki he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu kuo mau toki ʻatu ni. Nofoʻaki, fai ki ai, kae mahino ki he kakai kotoa pē hoʻomo laka ki muʻa. Lamalama kiate kimoua mo e meʻa te mo ako ʻaki, koeʻuhi ke mo moʻui, kae fakamoʻui mo nautolu kotoa pē te nau fakaongo ki homo leʻo. Ke mo nofo ko e ongo tauhi ke fafanga ʻa e tākanga ʻa Kalaisi, ʻo ʻikai ko e ulofi ke keina kinautolu. Pukepuke ʻa e vaivai, faitoʻo ʻa e mahaki, haʻihaʻi ʻa e fasi, puke mai ʻa e holomui, pea kumi ʻa e hē. Fai ʻofa ki he talangataʻa, kae ʻoua ʻe vaivai kovi. Tautea, kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi, ka ʻiloa naʻe hā mai ʻa e tauhi fungani ʻo e fanga sipi, ke mo maʻu meiate ia ʻa e kalauni ʻa malani ʻo e langilangiʻia, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Taaʻi ki he ʻEiki, taaʻi ki he ʻEiki, ʻe hake hake ʻo lunga. ʻOi kita. Pasipasi fakafetaʻi, tangata ʻikiane, lava tano, sevāniti, mo e kaunanga ʻa e ʻEiki. Taaʻi ki he ʻEiki. Taaʻi ki he ʻEiki. Tau hoko atu ki he fakanofo ʻo ʻEpele Taliaʻuli mo Penelope. ʻEpele Taliaʻuli mo Penelope. Taaʻi ki he ʻEiki. Taaʻi ki he ʻEiki. Taaʻi ki he ʻEiki. ki he ʻEiki, ke tali ki he ʻEiki. Tauange ke nofoʻia koe ʻe Pele Taliaʻuli mo ho hoa ko Penelope ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ke fai ʻa e lakanga mo e ngāue mo e tauhi ʻo e Siasi. ʻIo, ʻa e lakanga kuo mau ʻatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻi he tufa ʻo e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ke maʻu foki pea mo e mafai ke fakahoko ʻene ongo sākalamēniti tapu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻio, pea ʻi he huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko hoʻo tapu ʻi he kotoa ʻo e ngaahi fakatahaʻanga mo e feohiʻanga ʻa hono Siasi. Ngāʻata, nofo ki he fakalautohi, ki he ninaki ʻo e kakai, mo e malangaʻaki ʻene ngaahi tokāteline. Fakalaulauloto ki he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, kuo mau toki ʻatu ni. Nofoʻaki, fai ki ai, kae mahino ki he kakai kotoa pē ʻo mo laka ki muʻa. Lamalama kiate kimoua mo e meʻa kotoa ui ke mo moʻui, ka mo maʻu e fakamoʻui ʻo kinautolu kotoa pē te nau fakaongo ʻi homo leʻo. Ke mo nofo ko e ongo tauhi ke fafanga ʻa e tākanga ʻa Kalaisi, ʻo ʻikai ko e ulofi ke keina kinautolu. Pukepuke ʻa e vaivai, faitoʻo ʻa e mahaki, haʻihaʻi ʻa e fasi, puke mai ʻa e holomui, pea kumi ʻa e hē. Fai ʻofa ki he talangataʻa, kae ʻoua ʻe vaivai kovi. Tautea, kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ka ʻiloange hā mai e taʻefungani ʻo e fakasipi, ke mo maʻu meiate ia ʻa e kalauni ʻamalani ʻo e langilangiʻia. ʻIa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Meʻa ke ʻa ki ʻolunga, tali ki he ʻEiki kāinga, tau pasipasi fakafetaʻi. Sevāniti ʻa e ʻEiki, pea pehē ki heʻene kau. Mālō. Tau hoko atu ki he fakanofo ʻo Koliniasi Liviela ʻi he moʻui ʻaloʻofa, Taufa, pea mo ʻIunisi Halalupe. Koliniasi ʻi he moʻui ki he ʻEiki. Taʻi ki he ʻEiki. Fonu mai pē, ʻa kotoa pē. Tauange ke nofoʻia koe, Koliniasi Liviela, ʻi he moʻui ʻaloʻofa, taufa, mo ho hoa ko ʻIunisi Halalupe, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea koeʻuhi ke ke fai ʻa e lakanga mo e ngāue ko e faifekau ʻa Kalaisi, mo e tauhi ʻo e siasi. ʻIo, ʻa e lakanga ʻoku mau ʻatu ni kiate koe ʻi he hilifaki homau nima. Pea tauange ke ke hoko ko e sētuata ʻa e ʻOtua, pea mo e mafai ke fai ʻene ongo sākalamēniti tapu hā ʻi he kotoa ʻo e ngaahi feohiʻanga ʻa e siasi. ʻI he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea ʻi he huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko hoʻo maʻu eni ʻa e ngofua ke malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e mafai ke fai e ngaahi sākalamēniti ʻi he kotoa ʻo e siasi feohiʻanga ʻa Kalaisi. Ngāʻata, nofo ki he lautohi, ki he enginaki ʻo e kakai, mo e malangaʻaki ʻa e ngaahi tokāteline ʻa e ʻEiki. Fakalaulauloto ki he meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu ʻoku mau toki ʻatu ni. Nofoʻaki fai ki ai, kae ʻumaʻā ke mahino ki he kakai kotoa pē hoʻomo laka ki muʻa. Lamalama kiate kimoua mo e meʻa te mo ako ʻaki, mo fai pehē ke mo moʻui. Pea moʻui ai pē mo kinautolu kotoa te nau fakaongo ki homo leʻo. Ke fafanga ʻa e tākanga ʻa Kalaisi, ʻo ʻikai ko e ulofi ke keina kinautolu. ʻA e mahaki, haʻihaʻi ʻa e fasi, pea puke mai ʻa e holomui, ʻio, pea kumi foki ʻa e hē. Fai ʻofa ki he talangataʻa, ʻoua ʻe vaivai kovi. Tautea kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ka ʻilonga ʻe hā mai ʻa e tauhi fungani ʻa e fanga sipi, ʻe mou maʻu ʻa e kalauni ʻamanaki ʻo e langilangiʻia. ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kai ki he ʻEiki, kātaki atu ki ʻolunga, kāinga, mole kita. Pasipasi fakafetaʻi, lava lelei, ka nofo, sevāniti mo e kaunanga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito. Ke tau hoko atu ki he fakanofo ʻo Samisoni Vuna mo Malia Noma. Fakanofo ʻo Samisoni Vuna mo Malia Noma. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻaho Kalisitiane. Hoko atu leva ki ai ngāue ʻi he ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kai ki he ʻEiki, ʻomai pē ki he kau kotoa. Kai ki he ʻEiki, ʻomai pē, ʻomai. Tauange ke nofoʻia koe, Samisoni Vuna, mo ho hoa ko Malia Noma, ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ke fai ʻa e lakanga mo e ngāue ko e faifekau ʻa Kalaisi mo e tauhi ʻo e siasi. ʻIo, ʻa e lakanga ʻoku mau ʻoatu ni kiate koe ʻi he hilifaki ʻo homau nima. Tauange ke ke ʻa e ʻOtua, pea mo e mafai ke fakahoko ʻene ongo sākalamēniti tapu hā, he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he huafa ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea ʻi he huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko hoʻo maʻu ni ʻa e ngofua ke malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea fai ʻa e ongo sākalamēniti tapu hā ʻi he kotoa ʻo e ngaahi fakatahaʻanga pea mo e ngaahi feohiʻanga ʻa hono siasi. Ngāʻata, nofo ki he faʻa lautohi, ki he ʻinaki ʻo e kakai, mo e malangaʻaki ʻa e ngaahi tokāteline ʻa e ʻEiki. Fakalaulauloto ki he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu ʻoku mau toki ʻoatu ni. Nofoʻaki fai ki ai, kae mahino ki he kakai hoʻomo laka ki muʻa. Lamalama kiate kimoua mo e meʻa te mo ako ʻaki, koeʻuhi ke mo ako mo fakamoʻui, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē te nau fakaongo ki homo leʻo. Ke mo nofo ko e ongo tauhi ke fafanga ʻa e tākanga ʻa Kalaisi. ʻO ʻikai ko e ulofi ke keina kinautolu. Pukepuke ʻa e vaivai, faitoʻo ʻa e mahaki, ʻa e hē. Fai ʻofa ki he talangataʻa, kae ʻoua ʻe vaivaikovi. Tautea, kae ʻoua ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi, ka ʻilonga ʻe hā mai ʻa e tauhi fungani ʻo e fanga sipi, ke mou maʻu ʻiate ia ʻa e kalauni ʻamanaki ʻo e langilangiʻia ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Meʻa ʻaki ʻolunga. Kole. Pasipasi fakafetaʻi. Lava kakato. Nofo mo e kumi. Nofo sevāniti mo e kaunanga. Sione Tautalanoa, Leʻaevai Vanisi mo Sela Kata. Sione Tautalanoa, Leʻaevai Vanisi mo Sela Kata. ʻA ia ʻe tau fai ʻi lalo pē ʻi heni. Mole, hoko atu leva. Sione Tautalanoa mo Sela. Tauange ke nofoʻia koe. Sione Tautalanoa. Ko Sela Kata, ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ke fai ʻa e lakanga mo e mo e tauhi ʻa e siasi. ʻA e lakanga ʻoku mau ʻatu ni ʻi he hilifaki homau nima. Pea ke tauange ke ke hoko ko e sētuata tōnunga ʻi he tufa ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOatu foki mo e mafai ke fakahoko ʻa e sākalamēniti tapu hā he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko ia ʻetau Tamai. Pea ʻi he huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko hoʻo maʻu ni ʻa e ngofua ke malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke fai ʻa e sākalamēniti tapu hā ʻi he kotoa ʻa e fakatahaʻanga, ngaahi feohiʻanga ʻo hono siasi. Ngāʻata, nofo ki he fakalautohi, ki he nginaki ʻo e kakai mo e malangaʻaki ʻa e ngaahi tokāteline ʻa e ʻEiki. Fakalaulauloto ki he meʻa ʻoku kiate kimoua mo e meʻa te mo ako ʻaki. Ui pē ke mo moʻui, pea ke moʻui kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakaongo ki homo leʻo. Ke mo nofo ko e ongo tauhi ke fafanga ʻa e takanga ʻa Kalaisi, ʻo ʻikai ko e ofi ke keina kinautolu. Pukepuke ʻa e vaivai, faitoʻo ʻa e mahaki, haʻihaʻi ʻa e fasi, puke mai ʻa e holomui pea kumi ʻa e hē. Fai ʻofa ki he tangataʻa, kae ʻoua ʻe vaivai kovi. Tautea, kae ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ka ʻilonga ʻe hā mai e kau fungani ʻo e fanga sipi, te mo maʻu meiate ia ʻa e kalauni ʻa Malani mo e langilangiʻia, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tali lahi ki he ʻEiki, kole ke tau pasipasi ki he ʻOtua, lava lelei. Ka nofo e vāniki na mo ʻene kaunanga. Kāinga, ʻoku ou kole ke hiva mai pē ha foʻi hiva, fanofonofo atu ʻaki ʻetau konga fakaʻosi, ko e sākalamēniti ʻa e kau fakanofo. Mālō. ʻOku ou kole ke tau lotu. Fungani ʻaloʻofa, ʻoku mau kole fakamātoato ki he ʻAfiona, ke ke hifo ki hoʻo kau tamaioʻeiki ko eni, ʻo tāpuaki fakalangi, ʻio, ke ke kofuʻaki kinautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo honau ngaahi hoa, ke nau mafai ke malangaʻaki hoʻo folofola, pea ke nau tokanga ki he ngaohi ʻo ho siasi ke lelei, ke valoki pea takitala pe kole, kae lahi ai pē ʻenau kātaki mo e kae ʻumaʻā ke nau hoko ai pē ko e ngaahi sīpinga lelei ki he siasi, ʻi he lea, ʻi he tōʻonga, ʻi he moʻui maʻa, ʻi he lotu moʻoni, ʻi he tōʻonga ʻofa. Pea ʻofa ke nau fakaʻosi ʻenau ngāue ʻi he faitōnunga ke nau maʻu ʻi he ʻaho fakamui ʻa e kalauni fakamoʻoni ngāue ʻa ē kuo tuku tauhi ʻi he langi, ʻi hotau ʻEiki ko e Fakamaau faitotonu, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni ʻo e ʻOtua, ʻo feohi ai pē mo e Tamai, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Tahaʻi ʻOtua ʻo lauʻitāniti. ʻĒmeni. Kole fakamolemole, hiva mai ʻa e 48 ʻo e himi, te u sipela atu e veesi ʻuluaki, hoko mai ʻa e kau fakanofo, ʻa e sākalamēniti, siʻi ngata ke nau fuakava, ʻo fakapapau e ʻaho ko eni. ʻE Sīsū ko e taʻataʻa, ko e mate maʻa e angahala, kīkītaki pē ke fai ʻa e finangalo he Tamai, mei heʻete kofuʻaki ka fakamaau ʻa māmani, toki kofu kuo maʻa, puli ai ʻa e angahala. Fakafetaʻi ʻOtua Mafimafi. Ngāue naʻe ʻosi fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi ʻi he funga kolosi. Pakipaki hono sino, pea lilingi hono taʻataʻa, pea tala mai ko e kakato ia. Ngāue ʻa e ʻOtua. kau faifekau, pea mo siʻonau ngaahi hoa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻetau haʻu eni, ʻe kau faifekau, kae pehē ko siʻomou ngaahi hoa, ke fai ʻa e sākalamēniti, ke silaʻi ʻaki ʻa e fuakava mo e tukupā kuo mou fai kiate ia he ʻaho ko eni. ʻA ia ko hono sino toputapu, pea mo hono taʻataʻa pē ko ia ʻaʻana. Ko e meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke tau silaʻi, ʻikai ke tau ʻi he ngāue naʻe ʻosi fai. Ko ia ʻi he huafa ʻo Kalaisi, ʻe tufa atu ʻa e sino ʻo Sīsū. Naʻe vahe ia mei he funga kolosi ʻi he funga moʻunga, ʻo tufa takai ʻi māmani. Pea ʻi he taʻu eni ʻe 2000 hono tufa ʻo e sino toputapu mo māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e meʻakai moʻonia ia ki he ngaahi toʻu tangata. Maʻu mai eni kiate kitautolu mo hotau ʻaho, ʻetau fai tukupā kiate ia he ʻaho ni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ko ha meʻa faingofua ʻa e fakafoki ʻo māmani ki he ʻOtua. ʻIkai ke lava ia ʻe ha taha. Ko e lava ʻalā pē. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ne hoko ko e tangata. Ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Fakahoko mai eni kiate koe mo au ʻa e ngāue ko ia ne pehē tokoniʻi ai, tokangaʻi ai pē koe ʻaki e foʻi ngāue ko ia ʻi he fakaava ho loto ke tali ia. Pea ngāue pē ʻa e fuʻu fungani fakaʻofoʻofa ko eni ʻo fakakakato, fakangingila ai pē koe ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻOtua pē. Ko ia ko koe, huafa ʻo Sīsū Kalaisi, toʻo eni ʻo kai. Kai ʻa e tui mo e ʻiloʻi fakapapau ko e ʻEiki ʻoku ʻiate koe. Ko e ʻEiki mo e kotoa ʻene ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻiate ia, ʻoku ʻiate koe. Kuo ke tui ki ai, ka kuo ke tali ia ʻi hoʻo moʻui, ʻe fisiki mai, fakamoʻoni ia ʻi he kakai ko ē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. hono taʻataʻa, ko e taipe ia ʻo ʻene ngāue. Fakafetaʻi lahi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Taipe ia ʻo ʻene moʻui, hono taʻataʻa. Ko e moʻui ko ia, ʻikai ke lava ia ke fakamahino. Hangē ko e māʻolunga ʻa e moʻui ʻa e monumanu he moʻui ʻa e ʻinisēkite. Pea māʻolunga mo e moʻui ʻa e tangata he moʻui ʻa e monumanu. Kae toe taha kehe atu ʻa e moʻui ʻa e ʻOtua he moʻui ʻa e tangata. Ko e moʻui ʻa Kalaisi, talamai ʻe he folofola, mahuʻinga ange ia ʻi māmani kātoa. ʻI māmani kātoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaava ʻa Matavai ʻi he sino tapu ʻo Sīsū he funga moʻunga. Pea tafe mei ai ʻa e vai ola mo e vai moʻui. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea ko e vai ola ʻe tūʻulutui atu ai mo tapuaʻi hangatonu mai pē maʻau. ʻE lī hoʻo fieinua mo fiemoʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Inu ia. Inu ia ke ke fiu. Vai ke inu mapunopuna. ʻI he ʻaho. Fakafetaʻi lahi Sīsū. Fakafetaʻi lahi Sīsū. ʻEiki, ko eni hoʻo kau sevāniti mo e kau kaunanga. ʻOku nau tali ʻa hoʻo folofola. Pea ʻoku nau fai ʻa e sākalamēniti. Fakatapui ʻaki ʻa e fuakava mo e fakapapau kuo nau fai he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻIkai ke lava ha taha ia ke tauhi ʻa e fuakava, ke fakahoko ʻa e fakapapau, ko e tokotaha pē. Nau toe tuku ai pē ʻa e ʻAfiona, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻia kakato kinautolu, lava kakato, vīsone, tukupā, fuakava, kuo nau fai he ʻaho ni. ʻOatu ia mo e fakamālō mo e tuku koloa. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki meʻa ke tolu, meʻa ke tolu. Kātaki kae hoko pē ʻi he leva mai ʻa e fakakakato. Tau ngāueʻaki ʻa e faingamālie ko eni. Fakafetaʻi kuo ʻosi fai ʻa e silaʻi ʻo e fuakava mo e fakapapau ʻa e kau faifekau toki ʻosi fakanofo mo nā ngaahi. Tau loto ke tau kau atu pē ʻo fua sākalamēniti ʻo e taʻu foʻou. Tau poupou atu honau tuʻa, ʻo tau kaungāfiefia, ʻo tau maʻu ʻa e sino toputapu, ʻo ngataʻanga ke tau laka atu ki he 2016. Ko ia ʻoku ou kole, huafa ʻo Sīsū Kalaisi, sino naʻe tofi mei he fakamoʻunga, tau maʻu kotoa ʻinasi ia. Kotoa ʻa hono ngaahi kona, kotoa hono ngaahi faingataʻa. Kalaisi, tō eni ʻo kai. Ko ia ʻe tui, loto fakapapau, maʻumaʻuluta pē ʻa e ʻEiki mo ʻene ngāue ʻi he taimi. Ko ia ʻoku ou kole, ko e moʻui ʻa e ʻEiki hono tatau. ʻOku ou kole, huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻEni ʻo inu. Inu ʻi he tui, inu. Fakafetaʻi maʻu moʻui. Fakafetaʻi maʻu tatau. Maʻu moʻui ʻana. Langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Maʻu viviʻi ai pē ʻiate koe. Fai kakato finangalo ke ʻo langilangi ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kātaki meʻa hake atu. Ko e folofola himi, fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, ko hono 544. 544, ko e fakamolemole, ko e tāpuaki. Ngāue atu, hanga ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. ʻAla ne fou ai hotau ʻEiki, tau mo hono sevāniti. Ngāue atu, ʻoua ʻe mamae, ʻala ho ivi fua pē, ʻe maʻu ʻa e ngaahi laumālie, ka fai, louhi mo fisi pē. Ko e ʻaho ʻoku ofi ngata. ʻE, 55, fai se fai. Toki mālōlō ki langi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē he ʻaho ni, pea ke ʻonahi, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko eni kuo lava ʻa e fakanofo ʻi heni, tau hoko atu leva ki he tēniti, fai ai pea mo e tā ko ia kau fakanofo. Ko e kau fakanofo, nau feʻiloaki leva, houʻeiki mo e fāmili, nau fakakakato ʻetau feʻiloaki ʻi tuʻa ʻi he tā, tau hoko atu ki he teu fai ʻa e siasi, tau tonu kotoa pē. Ko ia mālō, tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau tonu, ʻa e polokalama, ʻa e polokalama. Meʻa ua, manofo.